Tide, the good old days. Jɔs in kes yu dɔn fɔgɛt way dis program de. It's kind of a history lesson fɔ wi, ɛn sɔm ɔf wi na fɔ jɔs rekindle some of the memories dɛn we wi bin gɛt na Salon. Sɔm man se Salon nɔ bin ɛva swit. Sɔm man se Salon nɔ gɛt natin fɔ bost ɔf. That's why wi gɛt the good old days. So dat at least wi go de lisin frɔm pipul dɛn we bin dɔn de trade. Tide, wi gɛt wan wit wi rayt naw. Ɛn na so wi go bring am kam on board, ɛn i go introdyus insɛf. Welcome to Sierra Network Radio, sir. Who do we have on board? Mi nem, a nem George Boyd. George Boyd. Boyd. Yes, sir. Welcome again, George. Wetin wi want fɔ du tide? A wan mek wi stat wit Salon from the time of independence. Wetin yu mɛmba bak dɛn, sa? Wɛl, da myuzik we yu ple so jisnɔ, My Lovely Elizabeth, na Rogie sing am. Yɛ. Bɔt wan man bin de we dɛn ɔl bin de rayval, we dɛn de kɔl Ali Ganda. Ali Ganda kɔkɔ we, Ali Ganda kɔkɔ we, kpelengo. Na man de, na in Rogie bin de kɔmpit fɔ de sing. Bɔt Rogie, na da rɛkɔd de mek i kam to pɔpyula, My Lovely Elizabeth. In the 60s, like, during independence, na Ali Ganda in sing, na in na bin di signature tune. Oke. Kuna fɔ, kuna fɔ, my guy, kuna fɔ. Na Ali Ganda na in sing da sing de. So na Ali Ganda bin de ren dɛn tɛm dɛn de bifo Rogie kam. Ɛn dɛn tɛm de Salon was very nice and peaceful. Ɔlman no each other. Ɔlman na in kɔmpin kipa. A mɛmba 1961, we wi gɛt indipɛndɛns. We wi go na Rɛkri. Rɛkri na usay dɛn bil stediɔm, so na we dɛn de kɔl Rɛkri. During the time fɔ indipɛndɛns, dɛn kɛr fɔnfia go na fil, na Sierra Leone. Usay dɛn bil yu bildin so, na di fɔnfia, dɛn wi de kɔl fɔnfia fil. We ɔl di tri, wi bin gɛt tri pol dɛn we na de dɛn bin de ang flag. Ɔl dɛn flag dɛn, dɛn pol dɛn, dɛn dɔn tif ɔl. Ɔl difrɛn kɔla flag bin de ang na Fritɔŋ. So mek a ol yu ɔnda kwik. Di pol dɛn we dɛn de ang flag, is it the same pole usay dɛn de ang di layt, ɔ di flag pol difrɛn frɔm di layt pol? Di flag pol dat dɛn difrɛn pas, dɛn de pent grin, wayt ɛn blu. Dat dɛn difrɛn pas di layt pol. Di layt pol, oke. Yɛs, dɛn dɔn tif tif dɛn ɔl. So wan mɔ kwɛstyɔn, sa. Dɛn flag pol dɛn we bin de bay Cotton Tree fɔ go ɔp State Avenue, dɛn dɛn bin gɛt sɔm fɔ go ɔp Palimɛnt. Yɛs, sɔm bin de na Westmoreland Street, Westmoreland Street, Chaka Sims Street, yɛs, sa. Sɔm bin de Oxford Street, sɔm bin de Pademba Road, sɔm bin de go Kenema Road, ɔl na so dɛn bin de. Oke. We wi gɛt ɛni sɛlibreshɔn, dɛn pol dɛn de ang flag dɛn. Kɔntri flag, difrɛn flag akrɔs di rod fɔ biutifay di kɔntri. Dɛn ang layt dɛn, dɛn ang layt dɛn, di bɔlb, layt bɔlb, difrɛn kɔla bɔlb. Ɔl bin de ang pan dɛn pol layt dɛn de. 1961, we wi gɛt indipɛndɛns, bifo di indipɛndɛns, wan wik sɛlibreshɔn, fɔnfia bin de. Dɛn dɛn gɛt wan tin we dɛn kɔl Wall of Death. Wall of Death, na wan man bin de, de rayd di motobayk, i tan lɛkɛ ol. Di man de rayd di motobayk, di ka rayt ɔp di wɔl, i go dɔŋ, dɔŋ wit spid, di ka rayt, i go dɔŋ wit spid. Dɛn i go dɔŋ bak di ol, i go dɔŋ na di ol bak, i go dɔŋ, dɔŋ wit spid. Yu ɔndastand? Dɛn wi gɛt da giant wheel, da giant wheel de go rawnd. We de go rawnd. So wan dɛn kin dɔn it sote we dɛn go rayd, we dɛn kayn dɛn trɔp. vɔmit ɔl ova di ples bikɔs di tin bin de go to spid. Dɛn wi gɛt sketin. It was very nice. Di gɔvna at that time ɛn di fɔs minista, we na bin Milton Margai, bin bring dɛn, se dɛn de go Fritɔŋ fɔ go wet, fɔ go pipul dɛn, fɔ ɛntaten pipul dɛn. Dɛn Independence Day, wi bin go na Rekri, we dɛn kɔl stadium naw, we dɛn bil stadium. Ɛn dɛn pipul dɛn go, wi dans, wi sing, "Ay Masuma de ya o, ay Masuma de ya, kokonɔt, granat, kokonɔt, granat. I can take a deep cup." Wi de tɔn tɔn, go rawnd, rawnd, rawnd wisɛf. Bɔt wetin bin apin? Dɛn bin gi wi Dat na di de fɔ di sɛlibreshɔn. Yɛs, Independence Day, lɛk dis April 27. April 27, ɔlrayt. So dɛn ɔlman we bin de go skul, dɛn gi wi kɔp, so, a brawn kɔp. Di flag, di Salon flag de pan di kɔp ɛn British flag. Dɛn put am akrɔs. Dɛn we wi de kam naw, ɛlikɔpta pas ova Fritɔŋ, dɛn ib balun. So ɔlman bin de go fɔ di balun, dɛn difrɛn difrɛn kɔla balun. Ɔlman dɛn lɛk, yeah, it was very nice. Dɛn na Victoria Park, ɔl kayn dɛbul kɔmɔt. Ɔl kayn dɛbul, sɔm dɛbul dɛn de dans na rop. Dɛn Jɔman koli koli, dɛn ɔl kayn dɛbul, yu si pak. It was very, very nice. It was really nice. So Victoria Park, lɛ a jɔs aks wan kwɛstyɔn. Bak dɛn, in 1961, dɛn bin stil gɛt di af af fɔn fia we, lɛk we wi de gro ɔp, we wi bin mit ɔp de, ɔ? Na tred fia. Dɛn de mek tred fia. Na leta dɛn bigin mek tred fia. Wi gɛt Victoria Park, dɛn yu gɛt di pleyin fil. Oke. Ɛn di pleyin fil, usay di makit de so naw? Yɛs, usay di makit de, usay di pleyin fil. Ɛn de dɛbul bin de dans, ɛn de dɛbul bin de ple. Oke. Bikɔs na bin bɛrin grɔn, na bin bɛrin grɔn. Usay di pleyin fil na bin bɛrin grɔn? Usay dɛn mek na makit tu na bin bɛrin grɔn. Oke. Rayt? Na we di bɛrin grɔn sis fɔ ap, wetin dɛn go, dɛn mek am lɛk pleyin fil. Bɔt in 1968, we Jock Stein kam na pawa, Jock Stein bin se fɔ lɛ wi ɔna di dɛd, lɛ wi go mek am to sɔm kayn, bil sɔm kayn ɔnamɛnt de, ɛn swimin pul, pipul dɛn fɔ de wɔship, de se pipul dɛn gi di ples rɛspɛkt. Bɔt leta ɔn, we Jock Stein, dɛn ovatro Jock Stein, di ples dɛn brok ɛvritin. Dɛn gɛt swimin pul de, we pipul dɛn de go swim smɔl. Dat na usay di makit de naw? Usay di makit de, yɛs, wi gɛt swimin, gɛt pɔnd de, pɔnd de we wi de go swim. Dɛn ova di nɛks dɔ afta dat ples, dat Victoria Park de, dɛn bin gɛt wan ples we dɛn de gɛt smɔl smɔl ɛntatenmɛnt we siti kawnsul bin de rɔn, we wi de pe pɛni fɔ go dɔŋ, go sketin ɛn go rawnd and that and that and that. But Freetown was very nice. In my time coming up, wi bin gɛt sɔm band dɛn we wi kɔl T-Class Dance Band, wi gɛt Sunbeams, wi gɛt dis gay we go Ghana, we nɔ gri fɔ kam igen, dɛn de kɔl am Heartbeats. Dɛn de kɔl dɛnsɛf General Opino and the Heartbeats. Rayt? Oke. Those guys were very good, I mean, very good, good band. We dɛn lɛf wi in the 60s, lɛk 1964, dɛn go, dɛn nɔ kam igen, dɛn skata. That's why kam frɔm dɛn kam England. I mean, some of them de ple pan na South Africa, dɛn kɔl Foster. Dɛn de ple wit da gay we dɛn de kɔl, we ple pan dat Diamond on the Soul of the Shoes. Da gay de, Dan Foster. He was a drummer. Fast forward, we wi bin de go skul, wi gɛt dɔbul dɛka. Wi gɛt dɔbul dɛka bɔs ɛn wi gɛt siti bɔs dɛn. Bɔt di dɛn tɛm de, wi de pe wit na vawcha wi de yuz, skul pikin na vawcha wi de bay fɔ go skul, we na bin 4 kɔpɔ. 4 kɔpɔ na bin lɛk 2 sɛnt. Yu bin gɛt pɛni, yu gɛt 4 kɔpɔ, yu gɛt twopɛns, yu gɛt 5, yu gɛt 8 kɔpɔ, yu gɛt 10 kɔpɔ, dɛn yu gɛt sikspɛns. Di pɛni, na in na di 1 sɛnt. Di 4 kɔpɔ, na in na 2 sɛnt. Twopɛns na 3 sɛnt. 8 kɔpɔ na 4 sɛnt. 10 kɔpɔ na 5 sɛnt. Dɛn yu gɛt sikspɛns. Dɛn tɛm dɛn de, if yu gɛt 10 sɛnt sɛf alon, na big kɔpɔ. Taksi na bin 2 shilin. Na yu wan gɛt insay di taksi, de tɛl di drayva, brek las, wi kɔm, we a pik am na rod, di drayva de brek, yu pɔsin gi am lift, kɛr am go usay i de go. Freetown was disciplined. Yu gɛt baysikul, siti kansul, yu gɛt baysikul laysin, yu gɛt omolanke laysin, yu gɛt dɛn push kat we dɛn de push, dɛn ɔda tin we dɛn de go na strit, ɔl bin gɛt laysin. Bikɔs di lɔ, dɛn bin gɛt lɔ na Freetown se bitwin Upgun to Congo Cross, yu nɔ de mɛn ship, got ɔ ɔg ɔ fɔl fɔ kɔmashal yus. Yu no? Dɛn udat na bin di meyɔ dɛn tɛm dɛn de? Wi gɛt di meyɔ we a mit was Taylor Cummings. A dɔn fɔgɛt. Dɛn wi gɛt, a gɛt sɛns a mit let Dɔkta, udat da uman in nem sɛf? Dɛn bin kidnap am wan tɛm, dɛn se i lɔs. Dɔkta, udat da uman in nem sɛf? Mrs Taylor, wetin, Cummings John. Dɛn yu gɛt Jackson. Nɔ, Cummings John, afta Cummings John, yu gɛt Siaka Stevens. As meyɔ? Yɛs, Siaka Stevens na di meyɔ. Oke. Afta Siaka Stevens, yu gɛt Dɔkta Hakeem Roberts. Dɛn yu gɛt Jules Holmes-Rodriguez. Na during 1963, 64, na in dɛn rumɔ layt kɔmɔt, na tru ɔ lay, we dɛn se dɛn kidnap Cummings John. Naw, a nɔ no if na di propaganda we dɛn mek. Bɔt i bin kam bak? Yɛs, i bin kam bak. A nɔ no if na rumɔ dɛn bin mek, na rumɔ. Dɛn So wet, a wan mek wi stil da pat de, the 60s and the 70s to mid 70s. Wetin bin apin, tumɔs political instability. Yɛs, yɛs, lɛk ovatro, nɔ ovatro, kwik kwik wan, ɛn so. Dɛn, lɛk, wetin na bin di kɔz dɛn tɛm dɛn de? Wɛl, wetin apin, we Siaka Stevens was the mayor of Freetown, di sɛntral gɔvmɛnt, nɔ, in na bin di ɔpozishɔn lida fɔ di APC. Di sɛntral gɔvmɛnt nɔ bin de mek dat mɔni, mɔch mɔni. So di siti kansul bin kɔlɛkt tumɔs rɛvɛnyu dat dɛn bin lɛnt di sɛntral gɔvmɛnt kɔpɔ. Ɛn dat mek Siaka Stevens kam to pɔpulariti. So di siti kansul de lɛnt di sɛntral gɔvmɛnt mɔni? Yɛs, yɛs, bɔt dɛn rez tumɔs, dɛn rez inɔf rɛvɛnyu to sɔplɔs. So dat mek Siaka Stevens kam to pɔpula, bikɔm pɔpula. We i kam pɔpula, i bin gɛt a man we bin ɛp am fɔ kampen, we dɛn de kɔl J.C. Samuels. J.C. Samuels was a millionaire in Sierra Leone in those days. I bin gɛt ova 100 vehicles. Na transpɔt in bin de rɔn? Transpɔt in bin de rɔn. Oke. Na sɔm dat dɛn de kɔl Samuel, Samuel gɛt ɔl da pat de. Oke. Dɛn da taksi kaka we de dɔŋ to Wallace, is it Liverpool, Wallace Johnson Street, bɔt di Oxford Street, wi de fɔt da bata. Wan bata bin de frɔnt. We yu kam dɔŋ Gloucester Street, pas post ɔfis, yu go rayt dɔŋ, yu go si wan taksi kaka, dat man gɛt da taksi kaka de. Dat man, i gi Siaka Stevens ɔl in vehikul dɛn fɔ go kampen ɔplayn. Dɛn nɔ briŋ kam, dɛn nɔ briŋ nɔn kam. I day pɔpa. Siaka Stevens, ɔl we i prɔmis, Siaka Stevens prɔmis, i nɔ gi am. Bikɔs dɛn se dat ilɛkshɔn, dat 1967 ilɛkshɔn, na di pipul dɛn bigin blɔk strit. Blɔk strit, dɛn se. So afta indipɛndɛns, na di fɔs ilɛkshɔn dan de we wi gɛt? Nɔ. Uswan we wi gɛt bifo da wan de? Dɛn wi gɛt an ilɛkshɔn, 1963 ilɛkshɔn. So jɔs afta 1961, 2 years later, wi gɛt ilɛkshɔn. Wi gɛt ilɛkshɔn. Dɛn wi gɛt 67 ilɛkshɔn. Afta 5 years afta, wi gɛt 67 ilɛkshɔn. Oke. Bɔt bikɔs di pati dɛn bin go 32, 32, Albert Margai, i sayt wan man we dɛn de kɔl Brigadier David Lansana fɔ mek a ku. Naw i go na redio, i se, "Isha ma bloodclaat, a swɛ to mi mama, a wɛn fɔ kip insay." So man bigin fred, fred. Dɛn arɛst di gɔvna jɛnɛral, put am ɔnda aws arɛst. Dis man ya so we bin de ɛd ɔf dɛn Kamajɔ dɛn, wetin dɛnsɛf, Inga Norman. Ɛn dɛn ɔl arɛst di gɔvna jɛnɛral, put am ɔnda aws arɛst, Siaka Stevens. So naw pipul dɛn bigin blɔk, blɔk di strit dɛn, blɔk, blɔk ɔl di rod dɛn, blɔk ɔl. Wan man bin de dat East End, ɛn dɛn bin de kɔt dɛn got dɛn, chip dɛn, dɛn it blɔd ɔl na di rod. Dɛn laf se, "Lord have mercy o, Lord have mercy. Cannibalism, cannibalism. Dɛn dɔn kil pɔsin, dɛn dɔn kil pɔsin ya." Jɔs fɔ lɛ estet bikɔm ɔnpɔpyula na Freetown. But at the end of the day, Justice Smith, wan man dɛn kɔl Major Blake, Colonel Blake kam overthrow Lansana. Dɛn dɛn bring Justice Smith, dɛn kɔl am frɔm Sandhurst fɔ go tek ova di kɔntri. Justice Smith kam na pawa, i tray fɔ mek di kɔntri kam to a stable. Wetin? Dat na us ia dis naw? That was 1968. 68, oke. Justice Smith kam na pawa 68. Afta dat, a bin de go Edwards School. Na de, bɔt di pipul dɛn nɔ bin satisfay. Yu ɔndastand? Di ples was klin. Lɛk aw wi krɔs rawndabawt, dat na wan wik i tek fɔ mek am. Wan wik, we dɛn dɔn brok. So lɛk aw wi krɔs rawndabawt, we dɛn dɔn brok, we dɛn dɔn brok. Wi go fɔ dɛn dɔn brok am. Jackson, na nɛt, na i kɔmɔt wan nɛt, na i go mit man dɛn se, "E, a dɔn si se dis ples, una nɔ bil am dɔn yet. A wan, bay tumara mɔnin, a de kam fɔ kam opin dis fawnten ya." Dɛn man dɛn de wok nɔnstɔp. Bay di tɛm dɛn de waka 9 o'clock mɔnin, dɔn bil am dɔn. Man go opin am. I de go na ɔl bildin dɛn, ɔl ɔfis dɛn, unannounced. Dat na Jackson Smith. Jackson Smith, yɛs. Oke. I go na PWD. Dɛn a tink se di rumor lik se i de go. Na i mit di man dɛn we de wok na PWD na Pademba Road de. Sɔm man wɛr nɛkti, i de wok wit sɔ. Na i se, "Yu, yu, yu, yu. Una we wɛr nɛkti de, una fɔ go bikɔs yu nɔ de go, dis na health and safety rizin. We wɛr nɛkti go de bifo dɛn mashin dɛn ya so, na una wan kɔm na kil unasɛf." Na so. He was a very strict man. Ɛn so dɛn bin de kɔl am Bebre Power. Wan, na sɔf dɛn bin de kɔl Bebre Power. So na in dɛn bin kɔl Jackson Bebre Power. So na in mek dɛn ban da advatismɛnt de na tɛlivishɔn, na redio. So nɔto naw Salon man dɔn bigin gi niknem to pipul dɛn? Nɔ, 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 nɔ. Yu si, we wi de kɔl, ivin we Maga bin de na pawa sɛf, Maga na wi de kɔl am Akata. Why? Na i se na tifman. Bɔt we Maga de na, wi kin de go so, wi de na Akata na St. John. I kin kam dɔŋ, "Una mami na Akata, una mami." Oke. So Maga na Akata, Jackson Smith na Bebre Power. Bebre Power, yɛs. Oke. We dɛn si, we dɛn lɔk am na Pademba, we dɛn go si, dɛn go lɛf we dɛn kɔl back to civilian rule. Dɛn dans go Pademba Road go si fɔ am, "Jackson, Jackson, your mama dey call you. You dey inside." Yɛs. Yɛs. I remember that song de. Na in Jackson. So, I'll go backwards a little bit. Albert Margai was a man who brought this, what you call Margai Saturday. Yu wok dis Satide, di nɛks Satide, yu nɔ de wok. Yu wok dis Satide, nɛks Satide, yu nɔ de wok. Bɔt in, at tɛm i de go na makit to makit, de go luk prays. I de go makit to makit. In di Margai imsɛf. Margai, yɛs, yɛs. Oke. I de waka na makit. Yɛs, i de waka na di makit dɛn. Dɛn Satide dɛn, i de waka na di makit. Go Garrison Street, go Kuto Road, go Congo Market. I go na so Bombay Street, i de go na di makit dɛn. Yu no? Ivin sɛf, in those days, Salon was nice, discipline bin de. Yu bin gɛt dɛn bif, wi gɛt lɔri we de distribyut bif to dɛn bif makit dɛn. Di man, di lɔri was very clean. Di man we de insay de wɛr wayt gown. We yu si kɔmɔt dɔŋ Cow Yard, dɛn lod di bif dɛn insay de. I de kɛr, de go lɛf di bif dɛn to dɛn, to di bucha dɛn. Christie Road Market, i kɔmɔt de go Bombay, i kɔmɔt Bombay, abi kam Christie Road, Christie Road go Kuto Road Market. The lorry was, oh, Salon, very disciplined. Health and safety and hygiene was tantamount. Yu ɔndastand? Yeah. Yu no, ɛn dɛn in dɛn dez dɛn, dɛn bin de pe ticha 10 leone fɔ mɔnt. 10 leone, dɛn de pe ticha fɔ mɔnt. Dɛn we yu na senior civil service, dɛn de pe yu 13, 16, 4. 13 pɔn, 16 ɛn 4 pɛns. Dɛn de pe civil servant. yu no, bɔt Sierra Leone tin was cheap. Yu de pe poda poda 5 sɛnt. We yu na adult, yu na pikin na 2 sɛnt. Bɔs de lɛf frɔm Congo Cross to Clyde Town. 2 sɛnt. So what about the train? Wɛl, tren bin de go, wi bin gɛt tu tren we de lɛf na mɔnin. Yu bin gɛt an express train we de go Bow Train, Waterloo. Dat na express tren go lɛf, we i lɛf Water Street. Di fɔs tɛm i de stɔp na Waterloo. Waterloo. Dɛn frɔm Waterloo stret to Bo. Bo, na express tren. Dɛn yu gɛt ɔda tren we de kam lɛf naw we de kɛr di ay skul dɛn bad bɔy dɛn, di ay skul bɔy dɛn bin vɛri bad. Dɛn de kɛr di ay skul bɔy dɛn go skul na mɔnin. 2:30 i de lɛf, na 2:30 i de lɛf. Dɛn wan bɔy dɛn de we dɛn de go skul, dɛn de tek dɛn fut, dɛn ɛng na do, dɛn kik dɛn pan mek dɛn makit na Dovecot. So wan de we di neba mi dɔn taya wit dis kayn disturbance ya. Behavior, yeah. Ɛn na di neba mi dɛn tek kola wata, kola dɛn gren am, gren am, put am insay bɔkit wit brum. Ɔl di bɔy dɛn de kɛr, dɛn tek di brum, dɛn sɛn am insay di tren. Plap! We yu si go, yu shɔt ɔp, yu sten, yu shɔt. Sten, yeah. Na di bɔy dɛn, na tɛm de mek di bɔy dɛn blo smɔl bit. Yu ɔndastand? Yu si, di tren, na wan ɔf di tin dɛn we dɛn bring, we bring Sierra Leone, usay Sierra Leone de te lɛkɛ tide, di stopping of the train, Siaka Stevens stɔp di tren in 1972. Siaka Stevens. Wɛl, a want mek wi kam fɔs to aw Siaka Stevens in kam gɛt pawa, bikɔs yu bin de ɛksplen da say de te, bɔt wi de na Jock Stein in yon say. So aw Siaka Stevens gɛt pawa? We Jock Stein na pawa, dɛn soja man dɛn se dɛn want 5 sɛnt inkris na dɛn salari. Di soja dɛn? Yɛs. Oke. Bɔt Jock Stein tɛl dɛn se, "Bo, wi nɔ go go na dis 5 sɛnt ya fɔ inkris fɔ una salari. Lɛ wi wet fɔs. Lɛ wi tray fɔ bring di ikɔnɔmi kam to a bɛtɛ standin." So Jock Stein in pikin, tɛm we in pikin in krisin, na bin Sɔnde. Na in sɔm lower rank ɔfisa dɛn atak am, ovatro am. Da tɛm de, Papa Shirley in na bin stil meyɔ? Nɔ, Papa Shirley nɔ bin meyɔ. Papa Shirley nɔ bin de Salon, i dɔn go ɛgzayl na Guinea. Oke. Wetin kɛr am go Guinea? Na afta di ku, na i rɔnawe go ayd na Guinea. Oke. We i go ayd na Guinea, we dɛn ovatro Jock Stein, na de di soja man dɛn grap, dɛn go bring Brigadier John Bangura. John Bangura, dɛn go pul am na Guinea, i bin dɔn kam de na Guinea, dɛn go pul am na Guinea kam. We i de kam, Siaka Stevens bin kam wit am. Aw Siaka Stevens kam, Brigadier Bangura, i nɔ tek rich 2 dez ɔ 1 de ɔ 2 dez, na i gi an ova Siaka Stevens, di pawa to Siaka Stevens, na in dɛn kam swɛ Siaka Stevens, ɔ kam Siaka Stevens. So di soja man dɛn, mek a gɛt dis rayt, di soja man dɛn an ova gi Bangura. Yɛs. Bangura in tek am, i gi Siaka Stevens 2 dez leta. Yɛs. Oke. We i gi Shirley, na de Shirley bikɔm prayim minista. So a min, i kam bikɔm prayim minista. So wan ɔda kwik kwɛstyɔn. Bifo Shirley bi prayim minista, i bin dɔn gɛt in yon niknem dɛn we i bin bi meyɔ ɔ nɔt? Nɔ, nɔ bin gɛt nem o. Na we i dɔn bi prayim minista, na de dɛn kam gi am nem, we i kam bikɔm prɛsidɛnt. Oke. We i bikɔm prayim minista, dɛn kɔl am Shirley Big Nose. Prayim minista na Shirley Big Nose. Yɛs. Oke. Leta ɔn, dɛn kam bigin kɔl am Bandele. Bandele. Dɛn tɛm dɛn bigin kɔl am Pasadai. Pasadai, oke. Yu no? Bɔt yet stil, Sierra Leone was nice and nice and fine. So, during Siaka Stevens tɛm, wi sɛlibret. We in tek ova na we Bangura an ova gi am. Yɛs, Sierra Leone was better bikɔs wi nɔ bin no Siaka Stevens bɛtɛ yet. Bɔt Siaka Stevens mek a parable we i tɛl di pipul dɛn se, una si sok lɛpɛt, una kɔl am pus. Kɔl am pus. Oke. We i dray, una go no se na lɛpɛt. Bɔt pipul nɔ bin ɔndastand wetin i min bay dat. Yu no? We Siaka Stevens, dɛn wi mek wi 10 ia indipɛndɛns anivasari, it was a disaster. Dat na 1971? 1971. Oke. Dɛn faya dɛn rɔkɛt, aw dɛn kɔl am, firecracker. Ɔp na di wetin, fireworks. Dɛn pul ɔl dɛn kin de ɔp Tower Hill, ɔp, bɔt da de de, na bin Recreation Stadium dɛn go mek di fireworks. Stadium nɔ bin bil yet da tɛm de. Nɔ, na bin Recre bin de. Recre, oke. So, yɛs, pipul dɛn bin de na di stand, dɛn ɔl bin de na di stand. Wi go, dɛn bin gɛt dɛn mach pas de, dɛn tija man dɛn mek difrɛn difrɛn pared. So naw, bay dɛn 8 o'clock, na in dɛn bigin du di fireworks. Aw dɛn faya di fireworks, wan ɔf di fireworks, na in di tin jɔs go ɔp, i kam fɔdɔm pan di rɛst ɔf di fireworks, na in di tin gi faya, pa, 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 pa. Pipul dɛn bɔn. Pipul dɛn bɔn na di stadium. Si, bikɔs it was a disaster. So di fireworks we dɛn faya ritɔn bak, i kam pan di ɔda wan dɛn. Ɛn dɛn ɛvritin jɔs ɛksplod. Ɛksplod. Pipul dɛn go fɔ, yɛs, pipul dɛn bɔn na di stadium. Sɔmbɔdi stand on top di stand, i go fɔ go, i ɛksplod go na di stand dɛn. Mɔ pipul, oh, it was really sad. It was really sad. Oh, it was really sad. Dat na di 10 year anniversary. 10 year anniversary, yɛs. Yɛs. So within the 1961 to the 10 years anniversary, ɛni rumour bin de pas arawnd se wi rigrɛt we wi kɔmɔt ɔnda di wetman dɛn? Wɛl, there was sɔm pipul nɔ bin want dat 10 years, dat fɔs 10 years. Sɔm pipul nɔ bin want di independence. Oke. Bikɔs dɛn nɔ tink se we were ripe enough to govern wisɛf. So pipul dɛn de, dɛn tɛm dɛn de we bin gɛt da patikyula thought de, thinking to se wi nɔ rɛdi yet fɔ gɛt independence. Especially Siaka Stevens. Siaka Stevens na bin wan pɔsin. In na di man we du fɔ di elect, fɔ di bot sayd fɔ kam sayn di Independence Declaration. I tɛl Méti Bagaye se, "Do you want me to commit political suicide?" Oke. So i nɔ gri, na in i wan kriet kɔnfyushɔn. Na in Bra Méti tek am bapsa, i lɔk am ɔp. Te afta di indipɛndɛns dɔn, wetin na in lɛf. So dan de na in bin put Siaka Stevens na prizin te afta di indipɛndɛns, bikɔs wi yɛri se i bin de na prizin da de de, yɛs. Yɛs, i bapsa, yɛs, i bapsa, i lɔk am ɔp. Yu no? Bɔt dɛn tɛm dɛn de, wi bin gɛt difrɛn aktiviti dɛn we bin de go ɔn na Sierra Leone we wi de kɔmɔt. Wi bin gɛt dɛn skul spɔt in the 60s, wi gɛt sɛkɔndari skul spɔt, wi gɛt praymari skul spɔt. Wich skul dɛn we bin de ren dɛn tɛm dɛn de? Oke. Yu bin gɛt gred A skul, yu gɛt gred B skul, yu gɛt gred C skuls. Oke. Yu gɛt di gred A skul lɛk Grammar School, Methodist Boys High School, Albert Academy, Edwards. Those are the grade A skul dɛn. Gred A skul. Dɛn yu gɛt fɔ di uman skul, lɛk Annie Walsh, Convent, FSSD, ɛn Girls High School. Dɛn yu gɛt di gred B skul dɛn we lɛk Collegiate, Technical, Bishop Johnson, ɛn Albert Margai High School, we dɛn kɔl Saint Helena. Naw, fɔs, dɛn de kɔl am West African Methodist Boys High School. Dɛn dɛn chenj to Albert Margai High School, dɛn dɛn chenj am to Saint Helena. Saint Helena, oke. Dɛn yu gɛt di gred C skul dɛn we dɛn bin de lɛk dɛn Ahmadiyya dɛn so, dɛn Muslim Congress, Municipal Secondary School, yu no, dɛn fala skul dɛn bin de. Bɔt yu si, dɛn tɛm dɛn de, sɔm ɔf dɛn skul dɛn, dɛn bin gɛt tim dɛn, dɛn bin gɛt futbɔl tim de ple na Division 1. Grammar School bin gɛt Regent Olympic. Edwards bin gɛt Old Edwardians. Dɛn gɛt ay skul bin gɛt wetin dɛn kɔl, dɛn gɛt May 11. Ɛn dɛn wan na futbɔl tim dɛn we na Division 1 tim dɛn. Division 1 tim dɛn, yɛs. Dɛn a bin yɛri we Mr. Weber de tɔk bɔt Republicans. Republicans tim, na leta ɔn dɛn chenj to Republicans. Republicans na bin Kingston Rovers bin de kɔl dɛn. Na Bambi Kamara, we Bambi Kamara tek ova, na in i go kɔl am Republicans, na bin Kingston Rovers. Rayt? Oke. Yu gɛt ɔda tim dɛn we wi kɔl BAME, yu gɛt Kutu Stars, we na bin Blackpool, dɛn yu gɛt Caxton, we na bin Prison, na Printing, dɛn yu gɛt Prison, ɔl tim dɛn de, ɔl tim dɛn de, yu gɛt dis tim ya so we dɛn de kɔl Freetown, aw dɛn kɔl am? Oke, a dɔn fɔgɛt da tim de ya. I bin de na Central tim na de. Dɛn bin de kɔl am, a tink Abu Goliti bin de mɛn fɔ ya, wan gay we dɛn de kɔl Frank Frank Williams, na dɛn bin de da tim dɛn de mɛn fɔ, was a very good team. Bolton, na Bolton, yɛs. Na Bolton da tim de, leta ɔn dɛn kɔl dɛnsɛf Freetown sɔntin. A dɔn fɔgɛt di nem. A dɔn kɔmɔt Freetown fɔ lɔng naw. Yu si, wi bin gɛt futbɔl lig. Dɛn tɛm dɛn, di bɔl we wi de ple wit, na les dɛn de les di bɔl. Yu gɛt di blada insay di bɔl, dɛn yu les di bɔl. Bɔt we wi de kɔmɔp, wi bin no bɔt wan bɔl dɛn de kɔl balugu tɛnda. Yu gɛt we na bin wɔndaful futbɔla, dɛn yu gɛt wan man we dɛn de kɔl wɔndaful golkipa we dɛn de kɔl Gola Queen. Yu nɔ yɛri bɔt da stori de bɔt Gola Queen ɛn balugu tɛnda? Nɔ, wetin na di stori? Oke, yɛri bɔt Gola Queen, bɔt Gola Queen, dɛn se na in gɛt da kɔpul dɛn bil na Circular Road, Burying Ground, yɛs. Yɛs. Gola Queen, bifo yu go ple futbɔl, kin dɔn it fufu nɔf. Akɔdin to wetin dɛn tɛl wi o. Oke. Lɛk aw yu de kik di bɔl, bɔt yu nɔbɔdi si, bɔt ɛnitɛm nɔbɔdi si fɛch di bɔl, tinap. He was a very good goalkeeper. So da de de, na bin Balogun Thunder agens Gola Queen, bɔt dɛn gɛt pɛnalti. Balogun Thunder, we i kik bɔl, i de chɛk nɛt. I gɛt in fut ebi. Na in dɛn put di bɔl fɔ lɛ Balogun Thunder put fɔ kik di bɔl. Gola Queen, i wɛr in at na in ed. Ɔltɛm wi bin de wɛr, na awa at bin de fes. Aw Balogun Thunder put di bɔl pan, we i pul di bɔl, i baskɛt di bɔl. Na i tɔn, na i vɔmit. Ɔl di fufu wan kɔmɔt na in mɔt, i day. So bitwin 1971 to 1980, wetin na di rimakebul tin dɛn we yu go ebul fɔ mɛmba we apin? Wɛl, bitwin 1979 to 1980. Nɔ, 71. 1971 to 1980, yɛs. Yu no se 1971, a bin sɛn di pikchɔ dɛn ɔl arawnd at di stat. Wi chenj to raytan trafik. Oke. Pam, para, pam, pam, para, pam, pam, para, pam, pam, para, pam. Wi go go safu safu. Bay ol pa ɛn granpa, wi go go safu safu. Naw, Chuka Sibi bin rikrut sɔm vɔlɔntia dɛn de fɔ gi trafik. I don't know if a bin sɛn da pikchɔ de to pipul. Yɛs, yɛs, a sabi da pikchɔ de. A gɛt di stamp, a gɛt di stamp ɔl, a gɛt di stamp ɔl rayt naw. We dɛn chenj to raytan trafik. Wɛl, da 1971 we wi chenj to raytan trafik. Leta ɔn, na in Chuka Sibi kam chenj, wi kam gɛt Republic. Da Republic de, na in di SLPP dɛn bɔykɔt di palimɛnt. Dɛn nɔ gri fɔ jɔyn di APC pan di wan pati stet. Yu no, na de Salon bigin fɔ go nosedayv. So we yu se dɛn bɔykɔt di palimɛnt, dɛn nɔ gri fɔ go wan pati stet, ɛksplen to wi smɔl, mek wi ɔndastand. Chuka Sibi kriet wetin wi kɔl, aw dɛn kɔl am sɛf, fɔ lɛ pipul dɛn vot, fɔ lɛ dɛn se dɛn want di wan pati ɔ dɛn want di wan pati. Ɛn di Republic. Bɔt da Republic tin de, na Albert Margai bin dɔn briŋ am kam fɔs. Yu ɔndastand? Albert Margai briŋ am kam fɔs 1964. Bɔt i nɔ bin ebul fɔ implimɛnt am. I dɔn bigin fɔ pev ɔl di we, bɔt i nɔ ebul fɔ implimɛnt am. So na da ɔl da tin de, na in Chuka Sibi bin kam tek kampen agens am 1967 we dɛn lɔs di ilɛkshɔn. Bɔt Chuka Sibi, i kam na 1971, 1971, i kam briŋ di wan pati sistɛm ɛn Republic. So i mek rifɛrandɔm, lɛ pipul dɛn vot. Aw i mek di rifɛrandɔm, una vot, una nɔ vot, ilɛkshɔn was in Sierra Leone. Dɛn tɛm dɛn de was in a very topsy-turvy. So, vote rigging ɛn gerrymandering. Na in tek ples na Sierra Leone. So di SLPP, we Chuka Sibi se i win, dɛn pipul dɛn vot overwhelmingly fɔ di rifɛrandɔm, ɛn di SLPP dɛn se na ru ru dɛn ru, so dɛn se dɛn bɔykɔt di palimɛnt. Bɔt Chuka Sibi was a very crafty man. Chuka Sibi, i yuz di Northerners dɛn lɛk se na de i gro ɔp, ɛn we de i gro ɔp. Chuka Sibi na Moyamba i bɔn, na de i gro. Dɛn i kam ɛnd ɔp na Freetown. Yɛri, in papa, akɔdin to wetin wi no, in papa na dɛn Bambara soja we kɔmɔt Mali, we kam in di colonial days, kam bɔda wit da uman in mama, in mama nem Miata. Yu ɔndastand? Dat mek so ɔl di pikin dɛn, na dɛn Moyamba nem dɛn, dɛn Southern, Southeastern nem i gɛt. Ɔ Southern nem i gɛt, bɔt Moyamba nem. Yu ɔndastand? Yɛs, na i se na Nɔt i kɔmɔt, na Limba. I nɔ ɛva, jɔs we du wan na Limba, na se na Mende i de tɔk. But he's a very crafty man. Ɔ Sierra Leone, Sierra Leoneans, dɛn yay nɔ bin opin dɛn te dɛn de. Seka se i de manipulate ɛvritin na Sierra Leone fɔ sut yu convenience. Bɔt wetin i du, i tray fɔ bring ɔl di pipul dɛn lɛk Teacher Sheriff dɛn, ɔl di ɔda wan dɛn we de bɔykɔt di pati, kam jɔyn na in pati, kam jɔyn, kam gi dɛn post, minista, wetin. Bɔt na wan gren man bin de we rifyuz fɔ jɔyn am. Wan gren man, da man de was called Mada Kpaka. Na in wan gren pan di SLPP se i nɔ de jɔyn di one party state. I nɔ gri. Seka se i tɔk to am se i nɔ gri. Yu ɔndastand? Bɔt ɔl di pipul dɛn we wok fɔ, ɛn dɛn Shatta Steven, i bin se fɔ lɛf a legacy. Wi nɔ bin gɛt inɔf mɔni na di central bank coffer. Se i se i want fɔ ost di OAU. Of di OAU, na in bring Sierra Leone, i ambɔg di economy. Bɔt di Bank of Sierra Leone governor ɛn di Minister of Finance at that time, i advays am se mek i nɔ ost di OAU. Bɔt i nɔ lisin. Wan ɔf di tin dɛn we mek Shatta Steven ɛn Mohamed Sorie Forna dɛn fɔl awt. Wɛl, Mohamed Sorie Forna was the Minister of Finance. So in ɛn Shatta Steven dɛn fɔl awt bikɔs i go into a venture we i nɔ gɛt inɔf mɔni fɔ rɔn di kɔntri. So dɛn na fɔ ost di OAU, wi nɔ bin gɛt inɔf mɔni na di kɔntri. Nɔ, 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 i was advised not to host the OAU, bɔt i nɔ lisin. Yu no? So mek a aks wan ɔda kwɛstyɔn. Na wi put wisɛf ɔp fɔ ost, ɔ na di OAU chuz ɔn wi fɔ kam ost na wi kɔntri, ɔ wetin? Nɔ, na Shatta Steven se i want fɔ kam ost na wi kɔntri. Shatta Steven go easily tek go na bi di ɛd ɔf di OAU, di wan na Addis Ababa. Oke. Bɔt i se i want fɔ du am na Sierra Leone. Yu ɔndastand? Fɔ lɛ i lɛf a legacy. I went out, i bil OAU village, i mek di rod dɛn, i mek di Juba Bridge, i mek da rod de na bich. I mek am ɔl, i spɛn mɔni, wetin. Yu no, i spɛn tumɔs mɔni, i was going into debt. So mek wi ebul pik wan ɔ tu tin dɛn, dɛn tɛm dɛn de. Yu se da beach road, di Lumley Beach Road, na da tɛm de dɛn mek am? Nɔ, i bin dɔn de, i bin dɔn de, bɔt Shatta Steven i impruv ɔn am. Oke, impruv am. So da Juba Bridge, sem, Wallace Johnson Bridge, rayt? Yɛs, yɛ, da tɛm de dɛn bil am. Na da tɛm de dɛn bil am. Yɛ, da wan smɔl brij bin de. Oke, usay egen? Yu ɔndastand? Dɛn i mek di rod na Brookfield de, i mek am ɔl, i mek Kereama Road. Yɛ, i mek Kereama Road. Kereama Road. Mek Beruwala Road ɔl. Bikɔs a kin rimɛmba da State Avenue de, di flag dɛn, dɛn mek ɔl dɛn dat tek go na palimɛnt. Yɛs, ɔl de, mek ɔl de. Yɛs. Dɛn mek di rod fɔ go ɔp na Hill Station. Yɛs, dɛn dɛn bin de instɔl layt dɛn. Dɛn there was a Norwegian we bring kam, we kɔmpani we gi di layt, dɛn put di OAU layt dɛn. OAU layt, yɛs. Ɔl di strit dɛn, ɔl layt bin de, brayt layt ɛn wetin. Yu no. Bɔt wi nɔ bin gɛt da kayn mɔni de fɔ faynans da kayn tin de we i du. Nɔ, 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 nɔ. Oke. Ivin sɛf, sɔm ɔf di pipul dɛn we dɛn bin de yuz na Algeria gɔvmɛnt, na in gi Sierra Leone 50 of those Algerian Benz. Yɛs, Algerian Benz. Dɛn i rikrut sɔm uman, polis uman dɛn fɔ de rayd di motobayk, fɔ de drayv as dispatch riders. Oke. Yu no, ɛn Siaka Stevens is the architect of Sierra Leone destruction. He never did anything for the country betterment. Na fɔ satisfy in selfish needs dat i du to rɔn di kɔntri. So mek a kam bak smɔl. Di UU bildin ɛn di stediɔm, Aw dɛn kam abawt? It was a gift. From? A gift from China. China. Yɛs. Na China na in gi Sierra Leone. So tide China dɔn bigin de gi wi tin dɛn. Wɛl, rɛgyula stadium de, wi go lɛf am na Evitel, wi si am de. Bɔt wi kam bɔt dɛn Sierra Leone na nɛt dɛn bin de wok. Yɛs, na in mi wan aks dan de, bikɔs wi gɛt da tin na Salon se Chinese man dɛn na nɛt dɛn de wok. So wetin bin rili de apin dɛn tɛm dɛn de? Nɔ, a nɔ no if na kɔstɔm ɔ tradishɔn, na nɛt dɛn de wok. Yu go si dɛn de insay de wit dɛn kren dɛn, wetin dɛn, ɛn di mashin dɛn we dɛn bin bring dɛn tɛm dɛn de, dɛn bin luk so krud. Bɔt dɛn did a very good job. They did a very good job, very good job. Yu no? Ivin di Yoyi bildin, I was about to leave Sierra Leone we dɛn opin di Yoyi bildin. Now I'm about to leave Sierra Leone. A dɔn lɛf Sierra Leone ɔlrɛdi. So na mi de we dɛn opin di Yoyi bildin. Oke, a wan kam smɔl pan di fud biznɛs. So how was it like? Tin fɔ it dɛn tɛm dɛn de. O, Sierra Leone, o, Salon. Luk, mi na bin treda. A bin de ɛp mi mama sɛl. Wetin yu bin de sɛl? A de sɛl ɛni kayn tin we yu tink abawt. Ɛnitin we yu tink abawt. Mostli, a bin de sɛl ɔg frut, a de sɛl bekin, a de sɛl pok, a de bring ɔl frɔm, jɔs imajin, a de kɔmɔt frɔm West End. Ɔl dɛn kotokoto dɛn ɔl, na East End a sabi. A de kɔmɔt, a de go na Goldfield Market, Congo Market, Kuto Road. A kɔmɔt de, a go ɔp Main Street Market, a pas biɛn Albert Academy, go ɔp biɛn East End Pump, Firestone. A kam dɔŋ Grant Street. A go kam dɔŋ na Bombay Street. A go Bombay Street Market. A go Elgon Market, a waka waka. A kam dɔŋ Mabella. A kam ɔp Mabella. A kam pas ɔp di ol ova brij. A go na Garrison Street naw. Dɛn a de de te a kin kɔmɔt de, a go, a waka biɛn, go na Kijimi. Frɔm Kijimi pas biɛn Kijimi naw, biɛn Connaught Hospital. Kam ɔp Bay, kam na Kuto Road Market, na de a kin kam las. Yu ɔndastand? Yɛ. Dɛn tɛm dɛn de, wi kin pas ova da brij, da relwe layn, usay da brij de pas biɛn East End Police. Na de wi kin waka, na de wi kin waka de pas. Yɛ, ova brij ɛn Ova brij. Yɛ. So, at tayms, yu fɔ no se usay de pas tu, bikɔs yu fɔ no di tɛm se bitwin 10 o'clock to 12 o'clock, tren nɔ de pas. So da tɛm yu de pas na tɔp da brij de. Yu ɔndastand? You know, food was in abundance bikɔs di tren de bring fud kam ɔplayn. Bikɔs lɛk wan koch so, lɛk abawt 10 trɔk. So it bin de, yu ɔndastand? Ivin gari sɛf, nɔto gari, nɔto Bo dɛn bin de mek gari. Na York dɛn bin de mek gari. York na di peninsula? York, yɛs. Oke. O, di ol smɔl bɔk de siŋ. York gari, York farin ya gi mi bɛlɛ, tɛnk Gɔd a bɛlful tide. Na York dɛn de mek gari. Ɛn dɛn bin gɛt di fayn gari. Ɛn di Mami Fani na in kɔmɔt na York go Bo, go lan dɛn fɔ mek gari na Bo. Mami Fani. So na in mek dɛn kin kɔl gari fanya. Yɛ. Nɔ, farinha na Portuguese wɔd. O, oke. Na Portuguese pipul dɛn lan Salon pipul dɛn fɔ mek gari. Gari. Ɛn fufu. Yɛs, na South Africa, South America, di fufu ɛn gari kɔmɔt frɔm di Portuguese. So na frɔm dɛn wi gɛt da wan de. Yɛs, yɛs. Kasada, nɔto Africa, ɔrijinal Africa prɔdɔkt. Na South America i kɔmɔt. Oke. Ɛn di Portuguese pipul dɛn bring am kam to na West Africa. Di wɔd farinha na grated cassava, na Portuguese wɔd. Farinha, oke. Yɛs. So, wi bin gɛt kabala pɛpɛ we bin wam. We yu go na North Fort, yu de gɛt kabala pɛpɛ bikɔs di tren bin de bring fud insɛf kɔmɔt. Tren bin de kɔmɔt na Makeni de kam. Tren de kɔmɔt Bo, Buea, yu gɛt di Southern tren, yu gɛt di Northern tren we de bring makit kam. Ɛni kayn fud bin de Fritɔŋ fɔ bay. Ɛn na so wi gɛt shɔp dɛn we de sɛl ɔl kayn tin frɔm ovasi. Bikɔs bifo dɛn opin, na 1961 dɛn opin Queen Elizabeth Second Quay. Na Government Wharf, na de pipul, na de bot bin de land. Oke. Yu gɛt smɔl bot dɛn we de go mit di ship, na wetin dɛn kɔl a barge. Dɛn de lod di tin, dɛn de bring am kam na Government Wharf. Yɛs, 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 yɛs. So in ɔl dis tin dɛn, usay SLPMB bin de? SLPMB nɔ bin ɛgzist. Oke. SLPMB na Albert Margai kam kriet SLPMB. Na dɛn Lebanese man dɛn, dɛn kam, dɛn Syrian man dɛn, ɛn dɛn lɛk CFAO, SCOA, TB Oliphant, ɛn dɛn bin de go ɔplayn, dɛn de gɛt ejɛnsi ɔplayn we de bay prodyus we de bring am kam fɔ kam ɛkspɔt am go ovasi, kam ovasi. Na we Albert Margai, wan ɔf di 10-year development plan kam fɔ kam, lɛk, kriet di SLPMB. Na in dɛn tek ɔl dos tin dɛn fɔ dos fɔrina dɛn, na dɛn av SLPMB de gred di prodyus dɛn fɔ ɛkspɔt am go ovasi. Dɛn gɛt dɛn kɔmpin dɛn lɛk SCOA, CFAO, lɛk Blama, so, Taiama, Bradford, dɛn bin gɛt ples lɛk wɛaos, ɛn dɛn bin de bring di prodyus dɛn kam, dɛn de bay am. Lɛk produce ejɛnt dɛn de bay am, dɛn lod am na di tren. Ɔl dɛn ples dɛn de, Taiama, Blama, Bradford, ɔl na bin tren steshɔn dɛn. So dɛn bin gɛt wɛaos dɛn, dɛn de tek am, dɛn kam lod am na di tren, bring am kam frɔm de, bring am kam na gɔvmɛnt waf fɔ ɛkspɔt. Bikɔs di tren bin de go na Water Street, usay dɛn de kɔl am, lɛk Boylston Street. I de go biɛn, biɛn, i go rayt dɔŋ di, wa dɛn lɛk ɔndagrɔn. I de pas kam insay dɔŋ to di jɛti. Ɛn dɛn de lod di makit, di prodyus dɛn go na di ship fɔ kam fɔ pɔt. Yu no, lɛk mi so, dɛn tɛm dɛn de, a bin de sɛl awfu 2 fɔ 1 ɛn 6. Dɛn na 15 sɛnt fɔ tu. Wi de bay wan bɔtul pamayn, dat 3 bɔtul, dat 3 milk bɔtul pamayn, 10 sɛnt. Di 3 paynt, we na bin milk bɔtul, dat bin 3 paynt de go insay di 10 sɛnt. 3 kɔp gari, 5 sɛnt. Yu ɔndastand? The country, food was in abundance. Salon food was in abundance. Food was really in abundance. Wan indɔstri pipul dɛn, yu no, pipul dɛn, lɛk wi so, wi na sɔm ɔf wi privilej, lɛk wi bin gɛt tu pipul dɛn, savant dɛn, os bɔy dɛn, wi gɛt tu os bɔy, wi gɛt wan nɔsi. Bɔt di os bɔy dɛn, lɛk Sɔnde so wi nɔ de it, di os bɔy dɛn de kam, dɛn tek ɔl di fud dɛn, kɛr dɛn go. Dɛn wi mama de kuk fɔ dɛn bak egen. Dɛn we Krismɛs de kam so naw, wi mama de bay dɛn kɔtin rapa dɛn fɔ dɛn. Lɛk dɛn tu, lɛk di uman, yu gɛt di siniɔ os bɔy, we na insay di os i de, de klin ɛn wetin, dɛn wi gɛt di ɔl na do. So dɛn wan dɛn de, wi are really spoiled. Di pikin dɛn ɔl, wi pipul dɛn tek dɛn adɔpt di pikin dɛn ɔl, ɛn fɔ tren dɛn. Yu ɔndastand? Yu nɔ de go na ɛnibɔdi os, yu nɔ gri it. Ɔlman no insɛf. Ɛn ich strit na Fritɔŋ bin gɛt gɔtaman. Ɛn dɛn dat gɔtaman de, na in de kɔt di gɔta, na in de kɔt ɔl di gras na di gɔta ɛn swip di gɔta. I no ɛvribɔdi na ɛvri os. If dɛn si yu na tren, yu go insay pɔsin os, yu de go aks wetin yu go du na da os de. Bikɔs we Krismɛs de kam so, di pipul na da strit de, dɛn mɔs gi am sɔmtin as a token of gift. Yu gɛt ɛni mɛmri fɔ Sanka Maro? Nɔ, Sanka Maro. Nɔ, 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 nɔ. Oke, na sɔmbɔdi bin de aks. Wetin a wan kam pan naw, wetin na di stori we yu no bɔt Bangura, di gɔvna, in day wan? It was a mystery. It's a mystery. And there were lots of tough story about it. A mek to ɔndastand se bikɔs i chalenj Shakur Stevens se i nɔ fɔ ost di OAU ɛn i wan go tek mɔni na bank, i nɔ gri fɔ gi am di mɔni na bank. Na in mek Shakur Stevens aya an asasin fɔ push ɔp Bangura ɛn kil am. Na so wi yɛri, bɔt wi nɔ no if na tru. Na di ruma dat mi yɛri. Dɛn kɔl sɔmbɔdi in nem de pan da tin de we wi nɔ go tɔk naw. But it was really sad. It was really sad. He died in a mysterious death. That was in 1979. He died in a mysterious death. Really sad. Really, really sad. So afta wi ost dis OAU, wi gen ɛnitin? ɔ na bin jɔs di rɛkɔgnishɔn nɔmɔ na in Pa Sheki bin want? I think it was a recognition of Sierra Leone into the map of Africa because of pipul nɔ bin de no Sierra Leone. Dɛn bin de kɔl Sierra Leone Sierra Leone, Sierra Leone. Sierra Leone, Sierra Leone. Oke. Ivin sɔm pipul dɛn nɔ no se Sierra Leone na Afrika sɛf. Yu ɔndastand? Bɔt di pipul na Afrika ɛn dɛn no Sierra Leone. Ɛn wetin bin apin, wɛl, afta da OU de, na in Sierra Leone currency become devalued. Sierra Leone, Sarkodie pul di currency from the pound sterling and put it to the special drawing rights. We 2 lion bikɔm, we 2 lion na bin 1 pɔn na England, i bikɔm to 2 pound, to 2 lion 90 cents. Di lions, $1 na Sierra Leone, dat na bin 75 cents na Sierra Leone. We Shatta C bin os da OU de, na in di mɔni kam to $1 bikɔm to about 1 lion 20 cents. Yu ɔndastand? Yeah. Di kɔntri bigin go dray. At ɛni tɛm, bin dɔn de we Guinea inved Salone? Nɔ, nɔ, nɔ. A de kam to yu wetin apin naw. Guinea nɔ inved Sierra Leone. Di onli tɛm Salone ɛn Guinea bin gɛt prɔblɛm was in the colonial days, was in 1798. That was long time ago. We dɛn want fɔ partition, we dɛn de, Salone gɛt bɔnda, we want fɔ mek di demarcation, we di British gɔvmɛnt push dɛn go awt ɔf di wetin, se dɛn mek bawndri. Wetin bin apin, we Siaka Stevens bin kam na pawa, we Bangura gi am di pawa, 1972, mi kɔmɔt skul de kam om. I was about to leave school. Na de wi yɛri, e, mi man, early morning, pipul dɛn jɔs, man, dɛn de gɛt lɛk gɔn, dɛn de ol gɔn, dɛn de ol gɔn. Dɛn se coup. Bangura wan ova Pa Sheki. Bangura go mit Pa Sheki. Pa Sheki se, "Wetin yu kam du?" Na in i tɛl am se, "A bin kam chɛk, a jɔs kam luk yu fes, if yu oke." Na Bangura na in tɛl Sheki so. Yɛs, we yu go bak, na in yu go mit wan gay we dɛn kɔl Major Jawara. Na in i se, "A, yu dɔn mis, yu mis yu chans." Na Jawara kɛr say fɔ kam mit Sheki, Siaka Stevens, dɛn se i wɛr uman klos, i tek ɛskep. We i ɛskep, na Guinea i go. Na in i go mit Sekou Touré, na Sekou Touré, na in gi am soja man dɛn fɔ kam na di kɔntri, fɔ kam protɛkt am. A gɛt a pikchɔ, if a go sɛn am to yu. A gɛt a pikchɔ we na Guinea soja man dɛn de, we Siaka Stevens was prime minister, na da prime minister ɔfis de. Ɛn wi gɛt wan bad Guinea soja man we ɔltɛm na plastik abak dɛn bin de wɛr. Plastik sandal. Ɛn dɛn di soja man de wɛr. Dɛn de wɛr, dɛn Guinea soja man, na plastik sandal dɛn bin de wɛr, dɛn plastik sandal. We wi de kɔl am sampata. Ɛn dɛn go, dɛn bin si dɛn gɛt wan, dɛn gɛt niali af, dɛn kam wit lɛk abawt af bataliɔn. Na in Sekou Touré gi am. So na in dɛn kam mek coup, na in dɛn kam arɛst Bangura ɛn Jawara dɛn ɛn di ɔda wan dɛn. During dis coup, dis treason trial ɔf Brigadier Bangura, i nɔ bin ɛva no se Siaka Stevens go kil am. I nɔ bin ɛva no se Siaka Stevens go kil am. I nɔ bin ɛva no, bikɔs i rayt Siaka Stevens lɛta. There was a letter we i rayt to Siaka Stevens, Siaka Stevens fɔgiv am. Se lɛ i mɛmba se na mi mek yu bi wetin yu bi so, na mi gi yu pawa, bla, bla, bla. Ɛn Siaka Stevens dɔn luk biɛn insɛf. Wan, di Jawara bɔy, na in mared wan ledi we dɛn kɔl Stella Jawara, wan fayn gyal, ɔlso bin de wok na Salone, yɛs, a bin de Amɛrika naw. Jawara, we dɛn kam ɔn di treason trial, i grip di soja man dɛn gɔn, wan pan dɛn gɔn, i disam am, tek di gɔn. Na in Bangura tɛl am se, "Man, pul di gɔn dɔŋ, dis kes dɔn, bɔt nɔtin fɔ apin." Di man se, Siaka Stevens tɛl dɛn se, una si so kɛpɛt, una kɔl am bus. Siaka Stevens klia da man de, man, klia Jawara, i klia Bangura, Mohamed Sorie Forna, and 13 others. Sure. There was a, Chocassiri, talk about three coup people that he killed, three. Yes, he killed Habib Lansana and the other one, and the Mohamed Sorie Forna, 13 others. Was one other one again. Na three coups, na three coups e be, yes, it was really sad. And Chocassiri nɔ bin de forgive nobody, nɔ forgive nobody. He never forgive anyone. You know, it was really bad. So wetin bin de warrant ɔl dɛn coup dɛn ya? Di man de tray fɔ consolidate in position. Chocassiri, sɔm coup dɛn nɔ na tru o, na lay o. Yu ɔndastand? Bikɔs pipul dɛn bin de ɛkspɛkt mɔch frɔm am. We i kam nɔmɔ, di man was so selfish. Yu no? Wan ɔf di coup dɛn we, wan ɔf di tin dɛn we i du, we i gɛt rid ɔf dis Mohamed Sorie Forna, Ibrahim Bachitakié. Dɛn bin gɛt wan nyu pati dɛn kɔl am UDP party. They were very well, they have a lot of money. Chocassiri ban di pati na Sierra Leone. Dɛn gɛt di ɔfis bin de na Tengbeh Town, ɛn dɛn bin de Tengbeh, wi kɔl am Tengbeh Fakai. Na de dɛn bin de, ɛn dɛn Chocassiri ban di pati. We dɛn bin kam na Sierra Leone, a tɛl yu, na dis man so we wi dɔn lɛk Khalifa Smartt was the leader. We Khalifa Smartt land na Government 1, na Watakey, yu si pipul na strit, dans, dans, ɔlmost de nɛt. Chocassiri go sidɔm fɔs, i de wach, i wach, i wach, i wach. Chocassiri jɔs ban di pati. Di ɔda advays, ban di pati. Ɔl di Land Rover we dɛn gɛt, siz ɔl di Land Rover dɛn we dɛn bin gɛt. Yu no? The only time Chocassiri was shaky in Sierra Leone was the time, was in 1976. 1977. Dat no colonial school. That was the only time Chocassiri was a bit shaky. Bɔt ɔl dat, Chocassiri dɔn ɛva muv. Yu no? No colonial school, i mek di kɔntri, pipul dɛn bin de fɔ abawt 1 wik. Wi nɔ no wetin apin na di kɔntri. Bifo i put soja man na strit dɛn, polisman fɔ bit pipul dɛn fɔ go bak na dɛn os. Dɛn i mek kɔfyu. Wan tɛm wi bin de gɛt state of emergency ɔnda Chocassiri in tɛm. Most of the time wi bin de gɛt state of emergency. Most of the time. Yu no? A nɔ no wetin apin. A nɔ bin de we i gi ɔp pawa. We a bin go bak leta ɔn, leta de a no se i dɔn gi ɔp pawa. Wetin a se? Chocassiri, o Shaki. I gɛt di gud say, i gɛt di bad say. Yu ɔndastand? Yu no? Luk, fɔ ɛgzampul. So oke, kɔntinyu. Kɔntinyu, sa. Luk, fɔ ɛgzampul, da Freetown Waterloo rod de. I mek da rod de ɔlmost, i nɔ rich 1 ia we dɛn mek da rod de, 20 mayls rod. 20 mayls rod, i nɔ tek 1 ia, i nɔ tek 1 ia we dɛn mek da rod de. Dɛn mek da rod de, i mek tol de, i nɔ put tol de. Ɛn na Mabo mek da rod de. I nɔ put tol na di rod. Naw we dɛn de go mek rod, naw dɛn de put tol, dɛn gɛt tol rod. Ɛn we dɛn mek tol rod, yu fɔ gɛt ɔl alternative rod fɔ yu yuz. If yu wan yuz di shɔtkɔt rod, if yu wan di fast rod, yu go pe tol. If yu wan go na di lɔng rod, yu dɔn mek ɔda rod. Bɔt di wan rod fɔ go ɔp layn nɔmɔ, yu mek am tol rod. Nɔmɔ man go fɔ pe tol. Ivin na ovasi sɛf, ivin South Africa, yu gɛt di lɔng rod, yu gɛt di shɔtkɔt. Di shɔtkɔt rod, na in yu de pe tol. Yu no? Yu no, Chocassiri, i bil di Congo Cross Bridge bin de shek. We dɛn bin kam go de, dɛn se i de shek, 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 shek. Chocassiri kam bil da Congo Cross Bridge de. Rayt? I bil Aberdeen Bridge. Bɔt Aberdeen Bridge bin gɛt a slogan o. Se na in mek Aberdeen Bridge nɔ dɔn yet te tide. Wetin bin apin? We dɛn se wet nɔmɔ. Na wet na mek Aberdeen nɔ gɛt brij. Yɛ. Usay dɛn mek di brij? So na ɔlso nɔto dɛn bin di ɔrijinal ples fɔ mek di brij. Di ɔrijinal ples fɔ mek di brij. Ɛn we yu go dɔŋ Aberdeen Road, stret dɔŋ Aberdeen Road, dɛn na de dɛn nɔ gri fɔ mek di brij. Dɛn se dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ mek di brij. So na bot dɛn bin de krɔs ova. Na bot yu de pe fɔ krɔs ova. Yu kin go Grammar School, wi kin de swim go ova. Usay dɛn mek da rod de so naw, di brij na Grammar School land. Na dɛn kɔt am, di brij, di rod pas midul Grammar School land. Yu ɔndastand? Di ɔrijinal say fɔ di brij de ova pat dɔŋ Aberdeen Road. Yu go rayt dɔŋ Aberdeen Road, yu go de de. Di pipul dɛn bin gɛt bot we di pipul dɛn tek krɔs go bak. I gɛt sɔm tɛm we dɛn bigin rɔn tu, we dɛn stɔp fɔ rɔn. Ɔ yu go pas grawnd, Pɔdapɔda, Abadin bin gɛt Pɔdapɔda, Pɔdapɔda bak we de go pas grawnd, we bin vɛri ɛkspɛnsiv fɔ insay Abadin. So if yu fɔ go, if yu de fred di bot, yu no, na Anchaka, layk, we dɛn se, e, bɔt wet nɔmɔ, bɔt wet, dɛn se, na dɛn kin tɔk se, e, na mek Abadin nɔ gɛt brij. Na mek Anchaka bil di brij, se i bi ma. So di kwɛstyɔn we a bin wan aks bifo, we yu kam to it biznɛs, rɛs, na so Salon man bin dɔn de fɔ tɛm fɔ se we yu it rɛs, na in yu it? Wɛl, na Sierra Leone staple food. Oke. Lɛk na Nigeria, if yu nɔ it gari, yu nɔ satisfay. Yu nɔ it eba, yu nɔ satisfay. Rɛs na Sierra Leone staple food. So say na Sierra Leone, na kasada dɛn de bɔyl, dɛn it as a staple food. Yu ɔndastand? Rɛs bin de na Sierra Leone, Sierra Leone bin de prodyus inɔf, wi de ɛkspɔt rɛs. Bikɔs na de a bin wan rich naw, na in mek a aks da kwɛstyɔn. Ɔp to 1964, Sierra Leone bin de ɛkspɔt rɛs. We wi de go skul, dɛn de tich wi bɔt di upland rice and the swamp rice, and the swamp rice. Yu no, dis Tumabon projɛkt we Mata bin de tɔk bɔt, so da Tumabon eria de, ɔl di Bole lands, dɛn de plant rɛs, o, abundant rice. Bɔt pipul, Sierra Leone pipul, dɛn dɔn, we di pɔpyuleshɔn, yu si in Sierra Leone, di pɔpyuleshɔn kam bum. Di pɔpyuleshɔn we de Sierra Leone, layk, i kam outweigh di produce ɛn di infrastructure. Oke. Na in kɔz Sierra Leone prɔblɛm naw. Bikɔs Fritɔŋ, dɛn mek Fritɔŋ fɔ ɔl wetin na Fritɔŋ fɔ abawt 500,000 pipul dɛn. So yu nɔ tek wetin mek fɔ 500 pipul fɔ go fri to 1 milyɔn, 1.5 milyɔn. Ɛksɛpt yu tɔn to Jizɔs Krays, we de fid, tek fayv lof ɛn fo, fayv fishes fɔ fid di multitude of pipul dɛn. Yu si, dɛn fɔ ɛkspand ɔn di infrastructure, di ɔspitul, di wata sɔplay, ɛn di layt. Dɛn fɔ ɛkspand, bɔt di pɔpyuleshɔn dɔn outgrow am. So yu si se i nɔ adequate. Yu no? Dɛn tɛm dɛn de we wi de bay wan bushɛl rɛs. Yu si wan bushɛl rɛs? Wan bushɛl rɛs na layk da big bag rɛs. Di 50 kilo? 3 lion, 3 lion fɔ, e? Di 50 kilo bag rɛs? O, 50 kilo, nɔto 100 kilo, wan bushɛl rɛs. Oke, na 3 lion fɔ bag, yɛs. Oke. 3 lion fɔ bag. 3 lion, na in wi de bay da bag rɛs de. We yu de go, yu go chuk di rɛs, yu go chuk di rɛs, chuk di rɛs we yu want. Yu de go chuk am wit bag, wetin? 3 lion fɔ bag rɛs. So aw una bin de mɛzhɔ dɛn tin dɛn de? Na bay kɔp. Yu gɛt sigrɛt kɔp. Yɛ, 30 kɔp mek wan kitul. 30 kɔp rɛs na wan kitul rɛs. So yu go, yu mɛzhɔ wan, yu gɛt sigrɛt kɔp, yu gɛt chɔchman kɔp, dɛn yu gɛt blak ɛn wayt kɔp. Di chɔchman kɔp na biga kɔp. Yu de bay 3 kɔp rɛs fɔ 5 sɛnt. So we yu go, if yu bay di wan bag rɛs, di wan bushɛl rɛs, yu de bay wan kitul rɛs, we na 30 kɔp. Ɔ yu bay tu kitul rɛs. Ɔ yu bay shaypan, dɛn gɛt shaypan, a big shaypan. Dɛn de lod para, dɛn de lod am. Sɔm tɛm te yu kam, dɛn go te yu tɔn am wan, tu, na yu bay bay shaypan. Di shaypan, so, lɛkɛ dɛn 8 pan dɛn, lɛkɛ dɛn 8 pan dɛn, na so shaypan bin de. So ɔl di rɛs dɛn tin dɛn de, na bin locally grown ɔ dɛn bin de impɔt? Most of di rɛs wi gɛt, Salon, wi gɛt locally grown and imported rice, bɔt wi nɔ bin gɛt bɛtɛ imported. Wi nɔ bin impɔt rɛs so bɛtɛ na Sierra Leone, nɔ bin da we de. Most of dɛm, wetin. Bɔt da rɛs dɛn de we na bin locally grown rɛs, big man, yu fɔ ladɔm fɔ was am o. Di ston, ɛ? Bra. Man. Naw, wi gɛt wan imported rɛs we wi kɔl Bɔmɛ rɛs. Yu Bɔma rɛs, Bɔma rɛs, na in dɛn de kɔl smɛl rɛs. I de smɛl, I de kuk am, Lord have mercy. So we yu de bay am naw, i chip. Ɛn na di imported wan? Yɛ, imported rɛs. Oke. Wi kɔl am Bɔma rɛs. Wi fɔ lɛ i smɛl nɔ kɔmɔt, i kɔmɔt para, yu de bit am wit ɔt wata, wit lɛm. So yu kuk am, i nɔ de smɛl. Yɛs, yu de bit, yu de squash am, yu bit am wit ɔt wata, wit lɛm. Te di sɛnt ɔl de kɔmɔt para. Dɛn yu gɛt wan we wi de kɔl tɛk yu to di wata, fayv bɔnch wud rɛs. Dat yu bɔyl am te i nɔ de sav. De sav. A yu gɛt wata, bɔt a se de bɔyl, i nɔ de sav. Yu ɔndastand mi? Yɛ. Yu no, ɔmɔs dɛn de sɛl kukri? 10 sɛnt fɔ plet kukri. 10 sɛnt fɔ plet kukri, bra. Mi man, 10 sɛnt fɔ plet kukri. So wɛn i kam to kukri ɛn ayjin, aw i bin tɛm dɛn de? Di sem tin we de apin so naw, na in di sem kukri. Yu si di uman tu tin pan na in ed. I gɛt ɔl di plet dɛn ɔl. I ol di bɔkit na in an. De waka, na makit to makit. Dɛn kɔl, "E, wetin yu de sɛl? Wetin yu kuk tide? Kasada lif, wetin yu kuk tide?" Yu no, i bin kam to a tɛm we na West End, wi go wan ples we na Garazi Siti dɛn kɔl Sabuya. Yɛ. Dɛn yu gɛt 1041. Yu yɛri, ɛn? 1041 bin de Waterloo Street. Dɛn gɛt Sabuya na Garazi Street. Bɔt mi, a nɔ ɛva it kukri. A nɔ ɛva it kukri. Dɛn yu gɛt Kala Soda. Yu si mi, a nɔ ɛva it na strit. A nɔ ɛva it na strit. Oke, di sɔft drink, da tin de na bin stil Cold Storage 7 Up? Na Cold, nɔ, bifo Cold Storage 7 Up kam, wi bin gɛt wan wetin dɛn kɔl mineral wata kɔmpani we bin de Pademba Road bay Liverpool Street. Oke. Dɛn wi gɛt Dwarzak. Dwarzak bin de dɔŋ frɔnt ɔpɔsit Goodies store, Goodies Hall. Dɔŋ bay Post, ɔpɔsit Goodies Hall. Dɛn bin de mek Dwarzak, we wi de kɔl am sɔft drink, wi de kɔl am mineral wata. Mineral wata, oke. So wi de kɔl am mineral wata. I nɔ bin gɛt gas o. We yu de drink am so, yu pul yu tɔng, so yu se, i tɔn yɛla, i tɔn rɛd. Rɛd, yɛs. Yɛs. Na later on, na in Coca-Cola kam, we na Freetown Cold Storage. Dɛn bifo 7 Up kam. Oke. A mek yu ɔndastand se ɔl dɛn kɔmpani dɔn lɔng. Nɔ, dɛn nɔ de egen. Nɔ, dɛn nɔ de egen. Dɛn so, Guma bin stil de sɔplay pɔmp wata, dɛn tin dɛn de? Yɛ. Bifo Guma kam, wi bin gɛt wetin wi kɔl Water Works. Water Works, oke. Yɛs. Guma na wan kɔmpani we dɛn de kɔl Taylor Woodrow, na in bil am. Da Guma Valley de, na wan aeroplane we bin de flay ɔp, na in si da Guma ples de ɔp na di ia. We dɛn go mek, we dɛn go tren am. Usay Guma Dam de rayt naw? Yɛs, yɛs. Na tɛl dɛn, fɔ lɛ yu go na Guma, yu fɔ gɛt pas fɔ go. Yu fɔ aplay fɔ lɛ yu go nia da Guma Dam. Yu nɔ go de so, bikɔs yu fɔ gɛt clearance fɔ go na Guma. Wɛl, dɛn pipul dɛn dɔn go bil os ɔl dɛn ples dɛn. Yu nɔ go nia Guma. Yu nɔ kres go nia Guma. Yu fɔ gɛt pas, yu de aplay, yu de aplay fɔ, yu de gɛt aplikeshɔn, yu de aplay fɔ lɛ yu go fɔ go visit dis ples. Yu nɔ de go de. Bikɔs di pipul dɛn de fred se dɛn go fɔ go pɔyzin di wata ɛn dis ɛn dat. Pɔyzin di wata, yɛ. Yɛs. Water Works bin de na Sierra Leone, we di ɛdkwata, di ɔfis bin de ɔp na Tower Hill. Usay dɛn de kɔl Angola, da Angola naw na Tower Hill de, Angola Tower, so dɛn de kɔl am. Na de Water Works ɔfis bin de. Ich eria bin gɛt big big tank na strit. Cameroon Street, ɔp Cameroon Street, ɔpɔsit da Mende chɔch de, wan big big tank bin de, di blak tank. Na de wata bin de stɔ. Dɛn go ɔp de, ɔda tank bin de de. Yu gɛt ɔp na Yakisi Road, tank bin de de. Yu go dɔŋ Pademba Road bitwin, to, yu sabi Bɔbɔ Kɔmbɔ? Yɛ. Sabi Bɔbɔ Kɔmbɔ? Ɔp Bɔbɔ Kɔmbɔ, de wan big big tank. Yu ɔndastand? Yɛ. Dɛn wi gɛt strit pɔmp. Bɔt wata bin de pɔmp, de lɔk. Pɔmp kin opin, de lɔk. We Guma kam, na in wi lɛf fɔ gɛt pɔmp lɔk. Dɛn dismantle all those tanks we bin de stɔ wata. Bikɔs dɛn tank dɛn de, na graviti bin de bring di wata kam dɔŋ wit fɔs. Biɛn to Academy, ɔp da ples de, dɛn bin mek wan sɔntin lɛk rɛzavwa de, we dɛn put payp de, we bin kam sɔplay di wata kam dɔŋ to da, biɛn to Tower Hill de, nia to usay AYV tɛlivishɔn de, ɔp da ples de. Yɛ. Yu ɔndastand? Wi kɔl am Water Works. Dɛn pipul dɛn, dɛn man dɛn de we bin de waka na Water Works, yu go si dɛn, dɛn wɛr dɛn ren but, dɛn wɛr dɛn os, dɛn wɛr dɛn shɔt kaki trɔsis ɛn kaki shɔt. Dɛn wɛr dɛn at na dɛn ed. Dɛn man dɛn de, wan man dɛn de kɔl Pa French. I bin gɛt motobayk. I de inspɛkt ɔl, yu no, ples was disciplined. So aw agrikɔlchɔ bin de? Wɛl, wetin bin apin, we Milton Margai bin kam na pawa, i bin gɛt what we call a 10-year agricultural development plan. 10 ia? 10 ia, yɛs. Oke. We dɛn bin mek da Newton, frɔm di biginin ɔf Newton, te go insay Newton, insay di vilej dɛn ɔl. A min, wan mi ɔnkul we bin de wok at da, Newton na bin risach steshɔn. Dɛn plant pam tri dɛn, te go Fobo, te go Songo, ɔl pam tri bin de. If yu go na di ol, a nɔ no if yu no di ol rod. Yɛs, yɛs, yu go si pam tri dɛn de. Ɔl dɛn tin dɛn de ɔl. A nɔ put di nɔmba leta. Nɔ, nɔ de egen. A kin mɛmba years ago, we yu rich eria dɛn de, na di pam tri de mek yu no se yu dɔn rich na da Newton eria de. Newton, yɛs, yɛs. There you go. Dɛn i mek a projɛkt fɔ de plant, wi de plant kakaw, piasava, koko, we wi de ɛkspɔt. Di piasava, na in dɛn yuz fɔ mek dɛn brum dɛn. Yu ɔndastand? Yɛs, sa. Then, food was in abundance. In the northern side of Freetown, of Sierra Leone, dɛn gɛt dɛn yon fud tin dɛn we dɛn de plant. Di sawt, wi de du most, di ist, wi de du most ɔf dɛn commercialized farming. Bɔt di nɔt, dɛn go to wetin dɛn kɔl di boli lands, we na di fertile land dɛn, we yu put frɔm Tonkolili distrikt, dɛn go rayt to di nɔt, to Kabala eria. Ɛn na swamp, we na bin very fertile. Bɔt di plantin de kam ɛvri de, frɛsh plantin. Wi nɔ ivin fɔ bay di plantin chip. Yu wan bay am chip wan, yu de go ɔp na Makeni go bay plantin. Na de plantin bin de kɔmɔt, nɔt Makeni, na Kabala eria, na de plantin bin de. Yu de bay plantin kam bring am kam. Ɔ yu go ali mɔnin, yu go bay am dɔŋ strit, yu go bay plantin dɛn pia. Yu no? So dɛn tɛm dɛn de, una di yɔŋ wan dɛn, una bin de diskɔs pɔlitiks? Nɔ, nɔ, nɔ. Wi nɔ bin gɛt interested in politics. Wi nɔ bin interested in politics. Di tɛm we wi bigin tɔk bɔt pɔlitiks was afta da student demonstration, 1977. Oke. Ɛn pipul dɛn bin tɔk, pipul nɔ bin gɛt interested in politics. Ɛn dɛn wan pipul dɛn, dɛn ol wan pipul dɛn, de tɔk bɔt pɔlitiks. Wi nɔ bin kia bɔt pɔlitiks. Wi na so entertainment wi kia bɔt. Yu ɔndastand? Bikɔs we wi de kam ɔp in Sierra Leone, lɛk Boxing Day so, wi bin gɛt difrɛn tayp ɔf entertainment. Dɛn gɛt dɛn we de ple na da Victoria fil de, pak fil de. Dɛn wi bin gɛt Boxing Day spɔt. We wi dɔn kɔmɔt du dɛn go dɛn spɔt dɛn de, wi de go dɛn fete. Wi gɛt YWCA, da ples we de go dans as fete. Dɛn wi gɛt Passaris. Dɛn wi gɛt Gooding Hall. Una bin gɛt lantan? Lantan bin dɔn de frɔm de, frɔm tɛm. Lantan bin dɔn de. Ah, Pusɔk. Ah, Pusɔk. Wati bɛla kili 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 ba bebi mamo. Ah, du, du, du. Yu no, oh my God. Yɛ, lantan. O, dɛn dez dɛn de. Wi papa nɔ de gri wi go wach di lantan. Wi de wet te dɛn dɔn go le dɔŋ, wi de kɔmɔt, wi pas kam dɔŋ di stɛp, ɔp fɔ di bak do, wi go dans, go wit di gyal, wi kam bak. Yu ɔndastand? O, instead, wan pɔpyula lantan we dɛn kɔl Endeavour, we dɛn kin mek difrɛn 7-Up. Dɛn ɔlwez de win. Dɛn yu gɛt Congo Market, dɛn na ship dɛn de mek. Dɛn yu gɛt New Time Garden, na dɔŋ na be. Dɛn de mek ship. Ɔl say de, o, di most, o, pipul dɛn we dɛn dɔn dans lantan, so dat na bin onli afta Frayde. Da Ramadan, las iv Ramadan, Ramadan nɛt. Yɛs, di nɛt. Yɛs, na bin. A tink wi mek lantan. Dɛn yu gɛt jɔj dɛn we de na Eastern Police. So na Eastern Police una bin de du am ɔ na Law Court? Nɔ, na Law Court. Na Law Court, yɛ, oke. Yu no? Dɛn di pɔblik ɔlide de naw, pipul dɛn go pre, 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 dɛn kam, dɛn fud, dɛn nɔmali de ɛkschenj fud, Muslim ɛn Kristiɛn, ɔl dɛn Muslim dɛn bring sɛn fud fɔ di Kristiɛn dɛn ɛn dɛn fambul dɛn, dis ɛn dat. Wi we at least ya, wi kin mek shɔ wi anti dɛn we kɔmɔt na Afrobi, dɛn bigin de it dɛn kam fɔ wi. Wi de wet at di get. Wi gɛt fayv ɔ siks rice baskɛt we wi anti dɛn. It was nice, you know, Salone, oh man. It was quite very nice. You know, I just, when yu go Freetown naw, there's nobody there yu go sabi. So a wan chuk yu smɔl. A wan mek yu mɛmba smɔl aw yu fɔs lɔv ɛkspiriɛns bin tan lɛk dɛn tɛm dɛn de. Luk, a bigin dis tin ya very, very young. Oke. You know, so di aproch na lɛta. Now, let me tell you something. Let me tell you something about my life. Oke. There was a lady we wi tu bin gɛt krɔsh ɔn wisɛf frɔm we a go na klas 2. Oke. Yu ɔndastand? So a wan ol yu ɔnda kwik. So yusɛf, fɔ go klas, I think it was class 1. Na yu an yu put akrɔs fɔ tɔch yu yes, rayt? Wet, a de kam tɛl yu di sikrit, man. Mi bɔn Sɛptɛmba, skul opin Sɛptɛmba, bɔt skul opin, at the end of September, dat de 5 ia. Oke. So we a go na dis skul ya so, na de dɛn se mi nɔ 5 ia ej, dat mi masta dɔn 5. Dɛn se mek a put mi an biɛn mi yes. Mi a nɔ tɔch mi yes. Na de dɛn se a nɔ fɔ bigin skul. Na mi mama se nɔ. Na in di man go kɛr mi go na wan skul ɔp Kabwe Street, dat tɛm di chɔch skul, UBC skul. Na de mi brɔda dɛn ɔl de go da skul de, mi wan go de kam pan UBC skul. Bay di tɛm mi mama de kɔmɔt na di tete kam rɔn go na, a dɔn rɔn krɔs go to dat tank, ɔl se wata tank de frɔnt mi. A go ayd biɛn di wata tank. Bay di tɛm di mama dɔn pas na West Street, a dɔn go si mi baba, a dɔn rich na os. Ɛn mama se, a se, nɔ, a de go na skul. A se, na 1 ia. Jɔs bikɔs yu nɔ ebul tɔch yu yes. Jɔs bikɔs a nɔ tɔch mi yes. Oke. Yu no? Yu si, di tɛm we wi de go skul, we de pan dɛn siriɔs lɔv dɛn de, we yu gɛt fɔ rayt lɛta dɛn de, bikɔs yu gɛt to gɛt wan ol pej fɔ rayt ɔl yu edin dɛn. ROCKA, romance. Rock over man and nature comes early. In the garden of love, where two lovers meet and never die. Heroes, ɔl kayn tin dɛn de rayt, wi de kot ɔl dɛn Johnny Nash tin dɛn, ɔl dɛn Jimmy Cliff, ɔl dɛn, dɛn de kot na di fɔs pej o. Dɛn yu fɔ rayt di fɔs layn, se, I have roamed from pillar to pillar or post to post, but I've never seen a girl like you. Dɛn kayn tin dɛn de. Mi gɛt, if a nɔ go dɛn lɛta dɛn, mek shɔ se yu nɔ gɛt spɛlin mistek, no. Have mercy. Yu gɛt spɛlin mistek. If spɛlin mistek de, trɔbul dɔn kam insay. Di gyal de go sho in padi dɛn. So yu de kam naw fɔ yu ansa naw. Wɛl, a tɛl yu, dɛn de bigin ɔndalayn ɔl yu spɛlin mistek. Ɛn a tɛl yu, na di gyal in padi dɛn de apruv yu. So yu se dɛn de apruv yu. Na in padi dɛn de apruv yu, se dis man, so a lɛk am fɔ yu. Yu ɔndastand? Bɔt we yu gɛt lɛta, yu de kam go na klas, go sho yu padi dɛn, se, luk am. Na dis kayn na di rayt. Na James, na in yari o. A se lɛk kam tumara fɔ riplay. Yu no, yu fɔ rayt yu hobbies, yu particulars, yu date of birth, yu nem, ɔl yu nem, date of birth, wetin yu hobbies, this and that, wich skul yu de go, wetin dat, yu fɔ rayt ɛvritin. Yu no, a tɛl yu naw, yu no, we una de go, we dɛn dɔn apruv yu naw, wi de wet fɔ di ɔlide tɛm fɔ go dɛn fete dɛn. We yu de go fete naw, wi dɔn drɛs wit wi, wat wi de wɛr, dɛn shapɔt suit ɛn dɛn shapɔt trɔsis, pistolero trɔsis dɛn. Yu ɔndastand? So we yu de go naw, yu go na dɛn ples de dans wit uman naw. Wi gɛt wetin wi kɔl gentle excuse, gentle excuse. Man de kɛr dat kayn na yu shoda, so gentle excuse. So yu de lɛf di uman naw, ɔda man kam dans wit di uman. Bɔt sɔm man nɔ de gri fɔ tek di gentle excuse. Na de fɛt de kɔmɔt o. So dat na jɔs courtesy fɔ se, lɛ misɛf kam tek ova naw. Yɛs, lɛk se yu sabi dis uman we sabi fɔ dans, kayn dans ya. Yu de fɔ dans wit dis uman, so yu de kam nak di man na yu shoda, gentle excuse. So di man de kɔmɔt lɛk yu. Yu dans. Bɔt sɔm man nɔ de gri lɛf. Nɔ de gri, bra. Nɔ de gri. E, nɔ de gri. A man, nɔ de gri. So among una peers dɛn, dɛn tɛm dɛn de, wetin yu go wɛr fɔ mek yu stand out? Wɛl, Lɛk, yu no, wetin we una de go dɛn dans dɛm. Wɛl, yu fɔ gɛt di latest fashion. Lɛk, oke, mi so, we wi ɛnjɔy di layf, na Beatles but wi bin de wɛr. Yu fɔ gɛt di latest Beatles but, ɛn da shap bɔt pistol dɛn wit trɔsis de, ɛn dɛn big shɔt, yu coatless, dɛn tight coatless. Yu ɔndastand, ɛ? Dɛn shɔt fɔ gɛt lɛk balloon biɛn yu bak. Yu ɔndastand? Yu gɛt big shɔt, dɛn yu wɛr, yu no, stret, yu no, very, very formal. So we yu go naw, yu de blɔf naw di bebi. Yu ɔndastand? Wi go dɛn Thanksgiving naw. Wi go dɛn Thanksgiving. Wi go fɔ pul di kot naw fɔ gi di bebi fɔ ol di, wɛr di kot ɛn gi di at fɔ wɛr naw. Yu no, ɛn also broad daylight yu de gi am o, na knet. Bikɔs dɛn si yu du am na bred, if lɛk na yu neba, dɛn go tɛl yu mama, kɔl yu mama se, "E, Khadija tu, yu no, a Lord have mercy, a si yu bɔbɔ. E, a si yu ol da titi." Yu no. So wetin training up a child bin tan lɛk dɛn tɛm dɛn de? The respect for a neighbor, for an uncle, wetin i bin luk lɛk? Ɛvribɔdi bin de tren di pikin. Nɔto yu wan, nɔto yu mama we bɔn yu de tren yu. Yu neba de tren yu, yu ɔnkul de tren yu, yu big brɔda de tren yu, ticha de tren yu. Yu ɔndastand? As a de tɛl yu, we wi de kɔmɔt, that was one of the things, the sorrowful part of wi layf in Sierra Leone was that wi are tri mothers we wi wok Freetown. Fo, na fo mothers, yɛs. Fo, yeah. Wan, tu, tri mothers we de wok Freetown. Wan na mi senior mother, 1967. Di ɔda wan na mi Wellington Street mɔda. Ɛn di ɔda wan we bin bad pas ɔl na Mami Yoko Street mɔda. Oke. We di bɔbɔ tɛl di jɔj se, "A nɔ bin de de, sa. We a si se dɛn kɛr am na kɔt, sa." Yɛs. Lɛk, di jɔj tɛl di bɔbɔ i go kil ɛvribɔdi fɔ natin. Wan nɔ bin de, di bɔbɔ rɔnawe. Yu no, na slang. Yɛs, slang, yɛ. Yu si, yu no, da kes de, wi nɔ bin no se di kes fɔ go dat fa. Bɔt, yu no, i bin kam to a tɛm na Sierra Leone we da senior mɔda de, wi de ova 10 ia, wi nɔ gɛt no skul spɔt. 1967, yes. That was a very, very sad. There was no school spot after that. Bikɔs di pipul dɛn, mami dɛn bigin kip dɛn pikin na os. We a bin de go skul, na de, ɛn dɛn se, di skul a bin de go, Edward School. A go wɛr kɔla klos go skul, so skul spɔt, dɛn dɛn kech mi. Dɛn rayt mi nem dɔŋ, a go skul, dɛn sɔspɛn mi fɔ 1 wik. Aw fɔ go tɛl mi mama se dɛn sɔspɛn mi fɔ 1 wik? Bɔt ɔp na Edward Street, wan man bin de, wan Italian man bin de, we bin de gɛt stɔl, we bin de sɛl fish. Na de a go mit dis man, dis mami ya we de sɛl fish. A mi nɔ no, bikɔs mi mama na bin biznɛsman. Ɔlman sabi mi mama. Bɔt di uman, a nɔ sabi am. Naw a go mit uman, a se, "Mama dia," a se, "E, dɛn dɔn gɛt mi naw, sɔspɛn mi na skul. A mek yu go beg fɔ mi to ticha, to fada, lɛ dɛn tek mi bak, mama dia, a beg dia fɔ mi mama, nɔ mi mama." E, bra. Naw a go tɛl dis uman, di uman, oke, kam, lɛ mi go fala mi go na skul. Lɛk, di wan slap we i drɔp mi frɔm di fada. Palai! Di wan we yu aks o fɔ go beg fɔ yu. Yɛs. Bio, bio, a bi a di bit o, lɛk fada se, oke, dis ɛn dat ɛn dat. Bio, bio, da mami, bio, bio, i de go tɔk bak. A se, "Mama na os." Ya. Naw we mi kɔmɔt, mi go na os naw, mi mama se, a go na di shɔp. A se, afta di mama se, "Kushal," a se, "Aw di skul?" A se, "Fayn, ma." A se, "Yu sidɔm tide?" A se, "Yɛs, ma." A se, "Yu children wok?" A se, "Yɛs." Naw a pas na di shɔp naw, a go na di yad, a klaym ɔp. A go luk fɔ it. A lɛf it tɔŋ, bɔt a go ɔp na di sɛkɔn flo. A go pul yunifɔm. Yunifɔm dɔn kam, dɔn sok di ken. I klaym ɔp, i go safu, safu, safu. E! Bra, blasi bit. Hey. Ɔlman sabi yu. Ɔlman sabi yu pipul dɛn. We ɔlman sabi yu. So we yu go na strit sɛf, if yu mistek na strit sɛf, neba si yu, so we si yu, neba si yu, yu go dɔn fɔ biev. Na naw a yɛri na Freetown dɛn se una wan we de na Eastern, dɛn de Brunei, Rokel, Hastings, Kossoh Town, dɛn bil swimin pul. Dɛn pikin dɛn de 14, 15, 13 year pikin dɛn de 10 o'clock nɛt, 12 o'clock nɛt, dɛn de swim ɛn dɛn di ples overcrowded. So I don't know if yu no bɔt dat. Go investigate, lɛ yu go si. Wan uman kɔl mi na Freetown about 2 weeks ago, se, "Bro, dis tin ya tu shameful. A wan tɛl gɔvmɛnt fɔ lɛ pikin dɛn ya so, tu smɔl pikin dɛn we dɛn bɔbɔ dɛn de, 13, 14 year pikin dɛn." Dɛn se dɛn gɛt di ples na Rokel, na Devil Hole, Hastings, Kossoh Town, Grafton, swimin pul. Di onli swimin pul we wi gɛt we wi de go skul, dat was Yellow Submarine. Wi de kɔl am Sunday school. Yu ɔndastand? Wan mi frɛn bin de we wi ɔl de go skul, i bin drawn de, we bin de Johannes Brown. I drawn de, bikɔs dat was in 1970. Na in dɛn bin klos da ples de fɔ a tɛm. It was on Whit Monday. Yu ɔndastand? Ɛn na in man de fɔ de go drawn. Yu no? Bɔt naw, na yu se ɛvriwe dɛn gɛt pool party. Yɛs, pul. Yɛ, na di most kɔmɔn tin. Dɛn se it's gili gili. So uman dɛn de kray we dɛn de si di tin we de apin na dɛn ples dɛn de. Wetin di social welfare de du? Yu no? So skul bak dɛn, una bin de gɛt lɛk dɛn hot mental tin dɛn lɛk dat? O, wɛl, hot mental, frɔm we yu de klas 3, yu fɔ dɔn lan hot mental. Bikɔs di ticha de go ɔp di tebul wit ken. Na rɔn yu de rɔn on tɔp di dɛsk wit yu. We i de kam fɔ aks yu, na rɔn yu de rɔn fɔ yu go fɔ ansa. Yɛ, pa, pa, pa. Yɛ. 2 plus 2, 5 times 3, 7 times 4. John is the boy. Spɛl John. Yɛs, a min, so yu, dat de wi kɔl am, wi wan ticha de kɔl am, wi kɔl am General Shake Shake. Ɛn i de wam wi ɔp fɔ di de fɔ bigin di klas. Ɛn i de wam wi ɔp fɔ bigin di klas. Ɛn di tɛm we wi de go sɛkɔndari skul, wi na common entrance wi sit. Na tri chɔys wi sit, tri chɔys. Na wi de sit, na wi de sit. If dɛn bak awt yu na fɔs chɔys, sɛkɔn chɔys go tek yu. If sɛkɔn chɔys nɔ tek yu, tɔd chɔys go tek yu. So dɛn tɛm dɛn de, which brand of cars dɛn we bin de ren? Wɛl, mi papa gɛt Austin Cambridge. Oke. Austin Cambridge. I saw one de drayv na London the other day. A luk at it, se lɛk se na jɔk de kɛr na di man in, na antik. If yu gɛt Austin Cambridge, yu gɛt Wolseley, yu gɛt Vauxhall, yu gɛt Vanguard, yu gɛt Lada. Renault. Wetin? Lada, na so dɛn bin kɔl am, LADA. Lada na recent kar, di Lada na di 70s kar alon, bro. A tɔk bɔt di 60s and 70s, oke, 60s and 50s. Yu gɛt Wolseley, yu gɛt difrɛn tayp ɔf Wolseley cars. Yu ɔndastand? Na British cars dɛn bin de go na Freetown dɛn tɛm de. Na di British cars dɛn bin de yuz. Wetin di gɔvmɛnt dɛn bin de yuz? Lɛk di prayim minista, di prɛsidɛnt, wetin dɛn bin de yuz? Dɛn bin gɛt dɛn British kar dɛn, dɛn fɔs tɛm, aw dɛn kɔl dɛn kar dɛn de, Rolls Royce. Oke. Blak kar bin de shayn, na di gɔvmɛnt jɛnɛral bin de yuz dɛn kar dɛn de. Lɛk a se, bin bring Mercedes Benz kar. Bɔt di gɔvna jɛnɛral bin gɛt a blak kar, blak ɔfishal kar. We i si, we i shayn na so, yu si fes. Dɛn kar dɛn de we Salon gɛt ripɔblik, ɔl dɛn Salon kɛr am bak. O, we ɔlso wan de ɔn wi yon. Dɛn gɛt dɛn motoka dɛn kam bak. Dɛn kar dɛn de, yɛ, very nice cars. O, dis kar dɛn si naw, dɛn kar dɛn de Salon, dɛn very expensive. Dɛn very expensive. I de opin at di bak. If yu luk di kar we Kwini sidɔm, we go Sierra Leone, if yu luk da pikchɔ de, dɛn kar de na Salon, na bin Salon kar, na dɛn bin de na gɔvmɛnt, na di gɔvmɛnt bin de yuz. Yɛs. Ɛn wi gɛt abawt tri we bin de Freetown, tri we bin de Freetown, very, yu no, wetin kar, yu no. Dɛn tɛm dɛn de, di kar we de na wan na Freetown, wi gɛt prayvet kar ɛn taksi. Oke. Prayvet kar dɛn, most ɔf dɛn na bin blak. Wi kɔl am Senior Service. Dɛn di taya bin blak taya, i gɛt wayt pent rawnd di taya dɛn. Wayt, yu ɔndastand? Dɛn, wetin bin apin egen? Pɛtrol na bin 35 sɛnt fɔ galɔn. Plɛnti dɛn, yɛ, 25 plɛnti galɔn. Wetin egen dɛn tek frɔm wi afta wi se wi wan de on wi yon? Wɛl, a biliv se, a biliv to ɔndastand se di, a dɔn no if na tru, wi gɛt a royal coach, di gɔvna coach, we di gɔvna tek go ɔplayn. Ɔl dɛn, ɔl dɛn tek am, dɛn bring ɔl kayn land bak. So fɔ se di wan dɛn we go nigoshiet ɛn dɛn nɔ nigoshiet fayn, se una lɛf dɛn tin dɛn de gi wi. Wɛl, wetin bin apin? Dɛn tin dɛn bin, a tink it was a colonial relic we Salon nɔ bin fɔ menten, a tink. Bikɔs a jɔs ɔndastand se sɔm ɔf di tin dɛn de na sɔm museum na England ya. Ɛn sɔm ɔf dɛn na Freetown sɛf, a ɔndastand. Yɛs, yɛs, sɔm de Freetown. Ɛn di onli we se Salon wan fɔ kickstart Sierra Leone economy, ɛn Sierra Leone go bak, di we kam bak, i go bi a very, very good venture. I go alleviate some of the road, nasty road accidents we pipul dɛn de gɛt na di rod. But they are not even talking about it. Na di tin we frustrating. Yu si, ɛn fɔ extend di railway go bak na dɛn Kabala say, dɛn Kambia say, Makeni, yu si, dɛn go Makeni, frɔm Makeni, yu go Pujehun, te yu go Painambou. Dɛn dɛn go frɔm, dɛn go Pujehun, yu no. Ɔl dɛn ples dɛn, if yu go de, na ghost town. Sɔmbɔdi de se, i se England bin bankrupt dɛn tɛm dɛn de afta World War II. Na in mek dɛn gi independence to most of dɛn colonies dɛn. Nɔ, nɔ, nɔ. Wetin apin? England bin fɛt a war, a very expensive war against the Indians and Kenya, Mau Mau rebellion, we bin kɔst dɛn a lot of taxpayer mɔni. Yɛ, yɛ. Bikɔs dɛn afta di Suez Canal crisis of 1956, England nɔ gɛt di, aw dɛn kɔl am sɛf, di Egyptian dɛn tek ova di Suez Canal egen, pan dɛn an. So England, dɛn bin rili bankrupt. Dɛn nɔ bin bankrupt, dɛn drɔp. England bin rili drɔp. Yu si, so dɛn disayd se ɛnibɔdi want independence, dɛn go gi dɛn. Yu si, yɛ, da Kenya ɛn India, na de di prɔblɛm kɔmɔt. Ivin sɛf, ɛni say we di British gɔvmɛnt bin go, we dɛn kɔmɔt, nɔ sho mi ɛni say we British gɔvmɛnt go, we dɛn kɔmɔt, i bɛtɛ. Rayt naw, ivin di Palestine crisis, na Britain kɔz am. Ivin India crisis rayt naw bitwin di Pakistan ɛn di Kashmir ɛn Bangladesh ɛn India, na Britain kɔz am, aw dɛn partition di ples. Ivin Nigeria sɛf, aw di British lɛf dɛn, ɛn dɛn kɔz prɔblɛm Nigeria. Ivin Sierra Leone sɛf, na Sierra Leone. Si, na di British man dɛn lɛf. Aw yu go mek lɔ se we dɛn go Freetown fɔ bay land ɔplayn? Na di British man dɛn kɔz am. Bikɔs di British man dɛn fɛt agens di Krio dɛn. Dɛn bin et di Krio dɛn. Ɛn mek dɛn mek lɔ pan di Krio dɛn, bikɔs di Krio dɛn bin de chalenj dɛn. Yu si? Yu go na Ghana bak, na di sem tin dɛn du. So wetin di padi biznɛs bin luk lɛk fɔ wi ɛn, lɛ mi jɔs se, Nigeria ɛn Ghana, Liberia ɛn Guinea? Oke. Wetin i bin luk lɛk bak dɛn? Okay, now, let me tell you something now. Sierra Leone was the quarter of the British West Africa. Ghana, Nigeria, Cameroon, ɛn Gambia, na Sierra Leoneans dɛn de pul fɔ go lan dɛn, fɔ go ɛdyuket dɛn, ɛn fɔ go opin dɛn yay. Oke. So dɛn pipul dɛn de ɔlwez gɛt dat complex ova we bin de Sierra Leone. Most ɔf di pipul dɛn na Ghana, Nigeria, Cameroon ɛn Gambia, na Sierra Leone dɛn kam skul ɛn dɛn go yunivasiti. So we were held of high esteem. Ivin we Ghana, Nigeria gɛt dɛn civil war 1966, dɛn ɔl go kam Sierra Leone, di Igbos dɛn. Ivin Ghana, we dɛn ovatro Kwame Nkrumah, dɛn ɔl go kam Sierra Leone. Ivin Guinea, we Sekou Touré bin de sɔprɛs dɛn, dɛn ɔl dɛn rɔn kam Salon. Di Fulaman dɛn. Dɛn ɔl kam. Salon was like, yu no, like di Sharia kɔntri we de aksɛpt ɛvri Jews and Gentiles. You know? It was a place, nice and safe place. Salon was peaceful. Salon man nɔ bin de travul. A mɛmba di fɔs tɛm a lɛf Freetown fɔ go ɔplayn. 50 sɛnt na pe fɔ Freetown. Na bɔs ɔ na tren? Na bɔs. Oke. 50 cents frɔm Freetown to Makeni. A de wok na Port Loko, frɔm Port Loko to Lusa, 25 cents. So wetin yu fɔs ɛkspiriɛns fɔ kɔmɔt Freetown go na di provinces, aw i bin luk lɛk? Yu fɔs ɛkspiriɛns. Wɛl, a nɔ bin gɛt kɔlchɔ. A bin de envisage ɛvritin na mi maynd. Oke. Di onli tin we apin, my mother was not happy over it we a de go ɔplayn. Oke. So we a go, we dɛn tɛl mi go wok ɔplayn, mi mama go wan go mek dɛn bring mi kam Freetown bak. Bikɔs a bin de, dɛn a go ɔp bak, a go wok na Port Loko. Port Loko, na de dɛn wan kil mi, dɛn go chap mi finga. A bin fɛt, wetin bin apin? Nɔ, bikɔs a nɔ no, yu no, wan bɛga, na wan bɛga o. Oke. Na in we bin de na di ples, na wan ples we de na Makeni, na Port Loko we dɛn de kɔl Maxon and Kamson, na Nyu Port Loko. I min di ol Port Loko. So, a dɔn go sidɔm de Satide tɛm, i bak de ple myuzik. Yu ɔndastand? Da tɛm de Koroma bin de as vays prɛsidɛnt. Dis af-kas bɛga ya so, na mi di bɛga kam lɛk naw. Mi di bɛga de wit mi naw. So mi ɛn di bɛga de kɔmɔt naw, de krɔs frɔm Ol Port Loko de kam. Di bɔy dɛn dɔn go ambush mi. Ɛn dɛn se, "Ɔlɔkpa o beke, ɔlɔkpa o beke." Na a se, "E, ɔlɔkpa de kam ya." Bikɔs a jomp insay, na di ples dak. Ɛn di bɔy dɛn sɛn di kɔtlas, dɛn chap mi finga. Bɔt yu nɔ bin chap mi bɛtɛ, bɔt a bin de blid. Dɛn go gi mi fayv stich na mi finga. Naw a nɔ ivin slip ɔplayn. Bay di nɛt, a dɔn tɔn bak, a dɔn kam tɔŋ. Go Freetown bak usay. Yɛs. Mɔnin, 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 a de ɔplayn. But the road was clear. Yu lɛf dat mɔnin, yu de rich ɔp. So wetin bin apin wit di bɛga naw afta da insidɛnt? Wɛl, di bɛga, a bin lɛf am kam Freetown. Di bɛga kam mit mi na Freetown naw, se mi fɔ mared am. Na so i kin bi. I se a fɔ mared am. So at the end of the day, wan styupid bɔy kam kik mi stiks. Yu no, we i go tɛl am se i go mared am. So yu no uman lɛk mared. Yɛs, a no. Yɛs, mi de in mi early 20s or mid 20s naw. Man, a tɛl di man bigin de, yu ɔndastand? So, a nays babalata o. Nays babalata, bɛga, yu no, bɔt sorry. Yu no, a de flay frɔm Freetown to Kenema, 7 leones. Frɔm Hastings? Frɔm Hastings, Fairfield. Oke. Ritɔn. 7 leones 50 cents ritɔn. Na bin smɔl plen ɔ na ɛlikɔpta? Na bin smɔl plen. A min, tri plen bin de. Wan de go nɔt, wan de go ist, wan de go sawt. Yɛs, Sierra Leone Airways. Dɛn, a mɛmba we a bigin wok. Di fɔs mɔni we dɛn pe mi, bikɔs dat 29 leones 30 cents, a nɔ slip ol nɛt. 29 leones 30 cents. Yɛs, a put am ɔp big. Bikɔs di mɔni na big kɔpɔ, bra, mi man. Lɛk tɛm de fɔ kam England, fɔ kam England, na 100 leones yu de pe fɔ kam England. Ritɔn fia. Yɛs, 100 leones fɔ kam England. Ritɔn fia. Wi gɛt wetin wi kɔl summer flight. Wi gɛt summer flight we de bring yu kam England. Yu no, man de kam ɛnjɔy, dɛn go bak, 100 leones kam. Dɛn de we pipul de gɛt kɔpɔ. Sɔm man dɛn, we dɛn kam, nɔ tɔn bak egen. Yu no? Bikɔs it was nice. Yu Beetles, bɔt to kam na bin 500 leones. Di VW? Yɛs. We mi bigin wok, yu gɛt Datsun 1300. Na bin 1,000 leones. Used or brand new? Brand new wan frɔm Datsun Motors. Aw yu go gɛt di mɔni fɔ rez da mɔni de? I remember when I was going to school, wi bin gɛt wan bɔl we wi kɔl 2 shilin bɔl. We dɛn se lɔ sɛmpe, bɔ sɛmpe, si sɛmpe. Si sɛmpe, yɛ. Da bɔl de, fɔ lɛ yu rez, fɔ lɛ una gɛt di 2 shilin sɛf, fɔ bay di 2 shilin bɔl. Wan ol klas, i tek wan ol mɔnt fɔ ivin mɔni. Dɛn yu gɛt di 796 bɔl we dɛn de kɔl Wembley. Di bɔl gɛt, ɛn dɛn i gɛt kɔpa, lɛk futbɔl, bɔt na plastik bɔl. Dɛn kɔl am Wembley. Bikɔs we England win World Cup, na Wembley dɛn ple am. Ɔl da bɔl de, ɔl di England 11 pleyas dɛn nem dɛn rayt pan, dɛn signature de pan da bɔl de. Pipul de kɔl am Wembley. Bɔt wi de tek tu tam fɔ if 75 sɛnt fɔ bay da bɔl de. Tu tam. Yu wan no klas. Man, mɔni bɔs at fɔ gɛt bikɔs dɛn di mɔni gɛt valyu. Gɛt valyu. Yɛ. Mɔni bin gɛt valyu. A rimɛmba we a bigin go Edward School. A pe 16 leones. A gɛt bleza. A gɛt ɔl mi buk dɛn. Ɔl mi ɛksasayz buk, ɔl mi tɛksbuk dɛn, ɔltin, ɛn bleza ɛn kap. A nɔ no if yu mɛmba aw wi gɛt di nem Poda Poda fɔ dɛn minibɔs dɛn. Ɔ yu bin mit am naw, dɛn de kɔl am Poda Poda. Wɛl, wetin bin apin? Na Road Transport na in bin de rɔn transpɔt na Freetown. Oke. Wan ɔf di pipul dɛn we bigin dis Poda Poda, wan pa we dɛn de kɔl Pa Mason. Pa Mason, na in bigin rɔn da tin de smɔl smɔl we tren lɛf fɔ rɔn. Dɛn ay skul bɔy dɛn bin de, we yu rich skul Sande, dɛn put yu dɔŋ. Pa Mason, dɛn bɔy dɛn, dɛn ay skul bɔy dɛn, we te dɔŋ skul, di bɔs, di Poda Poda dɔn rich dɛn Kissy eria, dɛn bring wi insay di Poda Poda, dɛn put dɛn ɔl dɔŋ. Man de kam dɔŋ. Dɛn i drayv go bak, go tek ɔda pasenja go. Wɛl, di wan dat wan, di Poda Poda min se af af. Na af af. Oke, Poda Poda min af af. Oke. Yɛs. Yu no, wetin mek a aks, na sɔmtin we a bin dɔn tɔk at another time. Yɛ. Naw wi gɛt kɛkɛ, we na da traysikul. Wi Sierra Leoneans dɛn nɔ ebul gi am wi yon nem. Wi de kɔl am aw di Nigerians dɛn de kɔl am. I de Ghana, a tink dɛn de kɔl am trɔtrɔ. Yu gɛt, wi nɔ ebul, ivin di bayk, wi de kɔl am okada, na di Nigeria nem. Wi nɔ ebul kam ɔp wit wi yon nem. Bɔt bak dɛn, una bin ebul kam ɔp wit nem lɛk Poda Poda. Wɛl, ivin da kɛkɛ sɛf na India, dɛn de kɔl am tuk tuk, tuk tuk. Yɛs, ɛvri say gɛt in yon. Bɔt wi Sierra Leoneans naw nɔ ebul gi am wi yon nem. Wetin apin wit dis jɛnareshɔn naw? Lɛ mi se, wetin apin wit dis Sierra Leone jɛnareshɔn naw? Wi kɔpi tumɔs frɔm dis Nigerian films. Rayt? Sierra Leone pipul dɛn naw, dɛn kɔpi tumɔs frɔm Nigerian films. Luk aw film dɛn una bin de luk? Wɛl, wi de wach dɛn western film, dɛn cowboy film, na in wi de wach, ɛn dɛn romance film dɛn. Yu ɔndastand? Wi bin gɛt sinima na Kutogoro dɛn de kɔl Liberty. Wi bin gɛt sinima na Globe. Wi gɛt Byblos. Dɛn wi bin gɛt sɔm om sinima dɛn. Wi bin gɛt wan we dɛn kɔl John Studio, we bin de na Dundas Street. Wi gɛt, ivin Pa Good sɛf de sho film. Dɛn yu gɛt Starco ɛn Sagola, dɛn kam leta ɔn. Leta, oke. Bɔt yu gɛt big sinima dɛn lɛk Roxy ɛn Odeon. Na Odeon fɔs de bifo Roxy kam. Afta Roxy, dɛn yu kam gɛt Strand. Afta Strand, yu gɛt Sagola, dɛn yu kam gɛt Starco. Dɛn yu kam gɛt Byblos. Byblos bin de Lumley, a nɔ no if i de te naw, i de Lumley Street. Yɛs. I nɔ de de igen o. Bɔt Byblos de Lumley Street, yɛ. Yu si, na cowboy film wi de wach ɛn dɛn romance film. Leta ɔn, na Indian film dɛn bigin kam, ɛn Chinese. Bikɔs wi bin sabi ɔl dɛn cowboy actors dɛn, lɛk Lee Van Cleef, Fernando Shanto, Roy Rogers, Gary Cooper, Gary Wayne, dɛn, wi sabi dɛn ɔl, Red Darasin, ɔl dɛn cowboy film dɛn, wi no ɔl di actors dɛn. There was a actor we dɛn kɔl Fernando Shanto, we in yon na, in na bin de, ɔlto de pan dɛn tif tif biznɛs. Wan, there was a film called One Silver Dollar Saved My Life by Ringo ɛn Fernando. Fernando yon we ɔl di kid dɔn, na kid Canada dɔn de lɛk de faya gɔn, paw, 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 wi kɔl am latest cowboy. Yu no? Wich bred dɛn we bin de ren dɛn tin dɛn de? Bred? Yɛs. Wɛl, di bred we bin de ren mɔ na bin Alusat ɛn Ashwood. Naw yu gɛt Alaska ɛn Alusat. What about International? I nɔ bin de dɛn tin. International, dɛn kam leta ɔn, leta ɔn dɛn kam. Oke. Yɛs. Yu si, we yu si Fulaba, Fulaba nɔ bin de bek bred o. Oke. Na aya dɛn fɔ go wok na dɛn bekri de as leba fɔ nid di bred. Ɛn dɛn dɛn go lan di bred ɛn dɛn go mek bred fɔ dɛnsɛf. Yu si, lɛk wi gɛt Benjamin Bakery, wi gɛt Whitfield Bakery, wi gɛt Ashwood Bakery, wi gɛt Jackson Smith Bakery. Yu ɔndastand? Dɛn wi gɛt Alusat, Alaska, dɛn yu gɛt, dɛn Akrommy dɛn we de na Grand Street de. Yu gɛt lɛk Ajami, bikɔs Ajami Bakery bin de jɔs frɔnt bay pak. Alaska Bakery, ɛn dɛn bin de sɔplay Edwards School, Primary School, ɛn Convent, ɛn PO bred. Bikɔs dɛn bin de gi bred na skul, de go Edwards ɛn PO. So we dɛn tin dɛn de, a jɔs si wan kɔmɛnt. Una bin de pe kanot na Salon, ɔ yu de gɛda di mɔni te bifo yu go kɔlɛkt di motoka? Wetin dɛn most pipul dɛn bin de gɛt, bikɔs yu gɛt hire purchase, na kanot. Yɛ. Bɔt dɛn onli gi yu hire purchase we dɛn no se yu de wok. Wi gɛt a kɔmpani we dɛn kɔl Bentworth Finance. We na in de lon, pe fɔ di mɔni upfront fɔ yu, dɛn yu de pe am bay intrɛst dayrɛkt frɔm di salari. Bikɔs dɛn we yu de wok na sivil savis so, ɔ di ɔfis, dɛn yu aplay fɔ dɛn mɔni dɛn, dɛn lon dɛn, dɛn de gi lon fɔ bay ka, dɛn de gi lon fɔ bay motobayk ɔ baysikul ɔ lon fɔ bil os. Oke. I dipɛnd ɔn di gred we yu fɛn yusɛf na di ɔfis. So aw una bin de bay land dɛn tin dɛn de? Wɛl, most ɔf di tɛm dɛn de, na it was like a gentleman agreement ɔ dɛn ɔkshɔn di land. Lɛk se, pɔsin de, yu si land de yanda so, dɛn se, "E, dat Pa Kamara de sɛl da land de yanda o." Yu go mit am se, "Pa Kamara, yu se yu sɛl da land de, ɔmɔs i de go?" Una mek a gentleman agreement, una sayn, una tɔk, i sayn pepa gi yu. Wetin yu de go kɔl sɔvia fɔ kam sɔve land dɛn wetin do. So na bin tru se na ston yu de sɛn? Ɔ na bin jɔs... Nɔ, dɛn tin dɛn de, nɔ, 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 nɔto bi. Dɛn se yu de sɛn ston, usay yu rich na in na yu yon. Bɔt nɔto bi tru dat, nɔto bi tru dat. Oke. Nɔto bi tru dat. Wi nɔ go ebul dɔn ɔltin tide, bɔt wetin yu wan lɛf wit wi? Wit ɔl wetin wi dɔn tɔk, wetin yu wan lɛf wit wi tide? At anɔda tɛm, bikɔs wi no se wi dɔn tek yu tide fɔ lɔng. At anɔda tɛm, wi go kam wit yu fɔ kam kɔntinyu di kɔnvaseshɔn. Bɔt wetin yu wan lɛf wit wi tide? Wetin a want fɔ lɛf wit una tide, na fɔ lɛ wi tray fɔ lɔbi. Lɛ wi bring bak di relwe. Bring bak di relwe to Sierra Leone. Lɛ dɛn lɔbi. Lɛ dɛn bring bak di relwe. If dɛn bring bak di relwe, it will be a very good thing to Sierra Leone economy. That's why I'm begging ɛni gɔvmɛnt we kam na pawa, ɛnibɔdi we kam na pawa, lɛ dɛn bring bak di relwe. Thank you very much, George. Bring bak di relwe. Na di las wan we yu lɛf wit wi. Wi gɛt fɔ kam wit yu bak. Mek wi kam aks di gud ol dez ɛn wi yon jɛnareshɔn naw, wetin apin? Wi go gɛt fɔ kam wit yu bak. Thank you very much, sir. Yes, thanks for having me. You're welcome. Dat na George Boyd. We a tɛl una, a bin wɔn pipul dɛn, ivin frɔm yɛstade, a se, yu nɔ want fɔ mis tide yon program. Yu nɔ wan mis am. Tumara we wi go de na ya, yu go kam yɛri dɛn. Fɔ mi, Triple A, the good old days, story and parable time, na mi bɛst tɛm na Sierra Network, we a de biɛn dis mayk. Rimɛmba, history in Sierra Leone, wetin wi sabi? Wetin dɛn de tich na skul bɔt Salone history? Do we need historians? Or do we need ol pipul dɛn lɛk dis fɔ ebul fɔ ɛksplen to wi? Ɔ wi nid fɔ go fɛn a skɔla we go kam se dis ɛn dat bifo i kam bigin tɛl wi bɔt wetin i nɔ tɛl wi bɔt? Bɔt wit dis, a biliv se bɔku tin de we yu dɔn lan tide. Bɔku. Wi go gɛt fɔ kam wit am bak. And we are still searching for more people fɔ mek wi de bring am, so dat wi go de lan mɔ. Sierra Leone, the good old days, yeah. I ɛksplen Papa Shaki in gud say ɛn in bad say. Di wan kɔl we i aks fɔ, fɔ bring bak di relwe. We di wan dɛn in ɔtɔriti, dɛn nɔ mɛmba dat sɛf. Relwe. Big. Dɛn nɔ mɛmba dat de. Just the other day, wetin a bin de tɔk? Da uman na makit we de grɔmbul se di pipul dɛn, dɛn dɔn go bay makit put na jɔnkshɔn, transpɔt nɔ de de fɔ kam wit am. Bay di tɛm dɛn de rich na tɔŋ, di guds dɛn dɔn rɔtin, we de afɛkt dɛn biznɛs mɔni. George Boyd in kɔl na fɔ bring bak di relwe. Wetin wi dɔn gɛt tide, that's it. Mek i sink. Mek dat de sink bɛtɛ bɛtɛ wan. Wi go kam bak tumara. Wi go de bak tumara, ya? Bɔt fɔ tide, na so Triple A go se, tata.